Okay, we are live. And I still link. Wait. Sorry, 1 second. Let me show the video. Okay, go ahead. ጤና ይስጥልኝ ይህ በአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስስ የተዘጋጀ ፕሮግራም ነው ፕሮግራሙ የሚያተኩረው የጡት ነቀርሳ ወይም የጡት ካንሰር ላይ ሲሆን የጡት ነቀርሳ ምንድነው እንዴት ልንከላከለው እንችላለን አንዴ ደግሞ ከያዘን በኋላ ደግሞ እንዴት ያለ የህክምና ክትትል ማድረግ አለብን በሚለው ሐሳብ ዙሪያ ሲሆን የፕሮግራሙ ደግሞ ዓላማ ደግሞ የጡት ካንሰርን በተመለከተ በህብረተሰባችን ውስጥ ያለውን የንቃተ ህሊና የጡት ካንሰርን በተመለከተ ያለውን ንቃተ ህሊና ከፍ ለማድረግና የተሻለ ግንዛቤ ለማስጨበጥ ነው ይህንኑ ለመነጋገር ደግሞ በመካከላችን የተለያዩ ባለሙያዎችን ይዘን ቀርበናል ከመካከላችን ዶክተር ዘውዱ ልሳኑ ሄማቶሎጂ ኤንድ ሜዲካል ኦንኮሎጂ ወይዘሮ ኤደን በቀለ ኑትሪሽኒስት BS Nutrition and Dietetics and MS in Human Nutrition. Wizaro Maaza Bulbula, Registered Mammography Technologist. Wizaro Veronica Muse, Alpha Breast Cancer Support Service Masraj. Hitachen Malit Germa, Breast Cancer Survivor. Allege, Anidagmo Mavit, Damro, Wiyutum Bamamrat, Abriachu Honadlo. Majamaria. እንግዶቻችን ጥሪያችንን አክብራችሁ ይህን ጉዳይ ለመነጋገርና ለመወያየት እዚህ ድረስ ስለመጣችሁ በአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስም እጅግ አመሰግናችኋለሁ መጀመሪያ ራሳችንን በማስተዋወቅ አጭር ትውውቅ በማድረግ ፕሮግራሙን እንጀምራለን እና መጀመሪያ ከዶክተር ዘውዱ በጀምር ዶክተር ዘውዱ አጭር ማስተዋወቂያ ስለራስ አድርገልን እባክህ እግዚአብሔር ይስጥልን በመጀመሪያ ስለጋበዛችሁኝ በጣም አመሰግናለሁኝ ይሄ ትልቅ ፐብሊክ ሄልት ሰርቪስ ነው የምታደርጉትና ላመሰግናችሁ ፈልጋለሁ እኔ ዘውዱ ልሳኑ ባላለሁ ምኖረው ከንተኪ ነው ሄማቶሎጂስት ኦንኮሎጂስት ሆኜ ነው የምሰራው ፒውር ስፔሻልቲ ክሊኒክ ነው የምሰራው በብለድ ዲስኦርደርስ እና በካንሰር ዙሪያ ማለት ነው and ጀነራል ኦንኮሎጂስት ነኝ እና ብዙ የጡት ካንሰር ያላቸው በሽተኞችን አክማለሁኝ አንዳንድ ማላክማቸው ሆስፒታል የማይቀመጡ በሽተኞች አሉ ለምን ትልቅ ሆስፒታል ስላልሆነ ማለት ነው እና ወደፊት በሚቀጥሉ ጥያቄዎች እንግዲህ ጥያቄዎች በማንሳት እንወያያለን አመሰግናለሁ ወይዘሮ ኤደን በቀለ ራሽን አስተዋውቂኝ ናስተልኝ በመጀመሪያ ኢንቫይት ስላደረጋችሁኝ አመሰግናለሁ የኔ ባክግራውንድ almost 20 years nutrition ነው በpediatrics more focused አድርጌያለሁኝ ከዛ በኋላ ደግሞ in general be non-profit for example with ADA American Diabetes Association ከነሱ ጋር ደግሞ አንድ 6 ዓመት ሰርቻለሁ አሁን the last few years I am transitioning ለራሴ ወደ ራሴ business into corporate nutrition consulting
soon I'm working on that. Now I'm homeschooling my son right now. ወይዘሮ መዓዛ ቡልቡላ እባክሽ ራስሽን አስታውቂልን። በቅድሚያ ስለጋበዛችሁኝ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። መዓዛ ቡልቡላ እባላለሁኝ። I'm a registered mammographic technologist. I graduated in 1994 from University of the District of Columbia. አሁን በብሬስት ኢሜጂንግ ወደ 24 ዓመት ሆኖኛል ስሰራ። አሁን ያለሁት ካሊፎርኒያ ሳን ዲዬጎ ነው። Still working in breast imaging. አመሰግናለሁ። ወይዘሮ ቬሮኒካ ሙሴ ስለ ራስሽ አጠር ያለ ማስታወቂያ አቅርቢልን እባክሽ። እሺ መጀመሪያ በጣም አመሰግናለሁ ለሁላችሁም ሞዴሬተራችንም ለእንግዶችም ምስጋና አቀርባለሁ። ቬሮኒካ ሙሴ እባላለሁ የአልፋ ብሬስት ካንሰር ፋውንደር ነኝ። አልፋ ብሬስት ካንሰር እንግዲህ ከተጀመረ 8ኛ ዓመቱን ነው ዘንድሮ የሚያከብረው። እና እኔው ራሴ ደግሞ የብሬስት ካንሰር 10 ዓመት የብሬስት ካንሰር ሰርቫይቨር ነኝ። የሶስት ልጆች የወንድ ልጆች እናት ባለትዳር ቨርጂኒያ መናሰስ ነው የምኖረው። አመሰግናለሁ። ማህሌት ግርማ እባክሽን ራስሽን አስታውቂልን። ሰላም እንዴት አላችሁ? ማህሌት ግርማ እባላለሁ። ያው እኔ የብሬስት ካንሰር ሰርቫይቨር ነበርኩኝ። አሁን ደግሞ ተመልሶ መጥቶ ፋይተር ማለት እችላለሁ። ጀርኒ የብሬስት ካንሰር the last 3-4 years ውስጥ ያሳለፍኳቸው ነገሮች አሉ። እሱንም እዚህ ተገኝቼ በማቀውም ከናንተም ደግሞ ከዶክተሮቹም ከኒውትሪሽንም በማገኘው መልሶች እንግዲህ ብዙ ነገሮች ለማድረግ ነው ሐሳቤ ለኔ ብቻ ሳይሆን ለሌሎችም። So I'm very happy to be here እና አመሰግናለሁ ማለት እኔ ደግሞ እመቤት ደምረው እባላለሁ የታክስ የህግ ባለሙያ ሲሆን እና የሲፒኤ ነኝ። በተጨማሪ ደግሞ በአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስ የቦርድ አባል ነኝ። እንግዲህ አሁን ወደ ጥያቄው ገባለሁ። የመጀመሪያውን ጥያቄ ለዶክተር ዘውዱ ነው ማቀርበው። ዶክተር ዘውዱ ካንሰር ሲባል ወይም ነቀርሳ ሲባል ምን ማለት ነው? የጡት ነቀርሳ ደግሞ ምን ማለት ነው? ምንድነው የሚያመጣብን ይሄንን ነቀርሳ ሰውነታችን ላይ ከሚለው እና ሲምፕተምም ካሉት ምንድነው ሲምፕተሞቹ ወይንም ምልክቶቹ ምንድናቸው በሚለው እስቲ ይሄንን ብትመልስልን እባክህ። በጣም ጥሩ። ብዙ ጥያቄዎችን ያዘለ ጥያቄ ነው የሰጠሽኝ። ሰፊ ስለሆነ ማለቴ ነው። መጀመሪያ ነገር የጡት ካንሰር መዓዛ እንዳለችው ማንም ሴት ጡት ያላት ሪስክ አላት። ሪስኩ ያው የተለያየ ይሆናል። በወጣትነታቸው እኔ ራሴ በ24 ዓመት በሽተኛ አይቻለሁ ትሬኒንግ ያለው እና በ90 ዓመታቸው ውስጥ ያሉ ደግሞ በሽተኞችም እናገኛለን። እና ምንድነው ካንሰር የሚያደርገው ሴሎቹ ወይ በብረስት ዳክቱ የሚልክ ዳክት የሚሉት አለ ወይንም እንግዲህ እንደ ቅርንጫፎቹ ላይ ሎቢዩልስ የሚሉት አለ እና የሴሎቹ ከነበራቸው ኖርማል ግሮዝ ኤንድ ዴቨሎፕመንት ወጥተው somehow altered ሆነዋል ማለት ነው እና ከኖርማል የባዮሎጂካል ቁጥጥር ውጭ ወጥተው ማደግ ይጀምራሉ። የራሳቸውን ብለድ ቬሰል እንትን ያሉ ራሳቸው አድቫንቴጅ እየወሰዱ ከሌሎች በጤንነት ከሚኖሩ ሴሎች ማደግ ይጀምራሉ ማለት ነው። ያንን ምን እንደሚጀምረው በብዛት የታወቀ ነገር የለም። ሪስክ ፋክተርስ የሚባሉ ነገሮች አሉ። የታወቀው ሪስክ ፋክተር በአሁኑ ጊዜ በደንብ የምናውቀው አንድ ያው ጄኔቲክስ ነው። ጄኔቲክስ ፕሪዲስፖዝ ከወላጅ ወደ ልጆች የሚተላለፍ ጄኔቲክ ዲስኦርደር ካላቸው እነዛ ሰዎች ጀነራሊ ዳት ሃየር ኢንክሪዝ ሪስካቸው ወይም በሽታውን የማግኘት እድላቸው በጣም ሰፊ ይሆናል ማለት ነው። በጣም ትልቅ ነው እና እነሱን ሰዎች ለምሳሌ አይደንቲፋይ አድርጎ ስክሪን ማድረግ መጀመር ያለበት በጊዜ በእድሜያንግ እድሜያቸው እያለ ነው። ይሄ ብዙ ጊዜ ከ35 እስከ 40 ዓመት
መጀመር አለበት ከዛ በኋላ ከ40 ዓመት በኋላ በየአመቱ መደረግ አለበት የሚለው ህግ ለነሱ አይሰራም ምክንያቱም በ20 ውስጡ ሊያገኙ ይችላሉ ማለት ነው እና ያንን ማወቁ በጣም አስፈላጊ ነው ስንት በሽተኞች ናቸው ለሞኖ ጄኔቲክ ፕሪዲስፖዚሽን ያላቸው ይባል በጣም ጥቂቶች ናቸው አብዛኛው የብረስ ካንሰር በሽታ ስፖራዲክ ነው ባልታወቀ ሁኔታ ማንንም ሴት አፌክት ለማድረግ ስለሚችል ሁሉ ጊዜ መደረግ ያለበት ያው ሴቶች ጡታቸውን በወር አትሊስት አንድ ጊዜ ወጣትም ሆነው ልጅም ወልደው ሳይወልዱም በቀጥሎም በየወሩ መመርመር ራሳቸውን ኤግዛምን ማድረግ ያለባቸው ነገር አለ ይሄ በጣም አምንበታለሁ እኔ ምክንያቱም ማን ሰውነታችንን ከራሳችን በላይ ያውቃል ብዙ ጊዜ ሴቶች የምዳስሰውን የምነካውን አላውቅም ነው የሚሉት እኔ ብዙ ጊዜ የምነግራቸው አሁን ትክክል አሁን ለምሳሌ ኤግዛምን ያረኩት ብረስት ኖርማል ብረስት ነው እና ይሄንን የማይመስል ከሆነ በኋላ ስትመረኩት አለርት አርጉ ማሞግራፍ ማሰራት መታየት አለባቸው ነው የምላቸው ስለዚህ አንድ እሱ ነው ሁለተኛው ያው ማሞግራፊ በደንብ መሰራት አለበት ሪስክ ፋክተራቸው የጄኔቲክ ፕሪዲስፖዚሽን ካላቸው ያው በጊዜ መጀመር አለበት ማለት ነው አለበለዚያ በ35 እስከ 40 ዓመት መሃል ላይ ይጀምራል እንግዲህ ከዛ በኋላ ያው በየአመቱ መደረግ አለበት ያንን አይ ቲንክ ማዛ በሰፊው ትሄድበታለች ሌሎች ሪስክ ፋክተሮች አሉ ለምሳሌ ሬዲዬሽን ትሪትመንት የተሰጣቸው ሰዎች ለሌላ በሽታ ለምሳሌ ላንግ ካንሰር ኖሮት እዛ ቸስት ሆሉ ላይ ብረስቱን ኢንቮልቭ ያደረገው ላይ ሬዲዬሽን ያገኘው ሰው ብረስት ካንሰር ሊይዛቸው ይችላል በሌላው በሽታ ሊምፎማ ምንላቸው የሚያክማቸው ጨረሩም ሬዲዬሽን ትሪትመንት የሰጠናቸው አንዳንድ ሴቶች ያው ብረስት ካንሰር ሊመጣባቸው ይችላል እነሱን እንደውም ሞር አግሬሲቭሊ ነው ፎሎ አፕ የምናደርጋቸው እንደዚህ አይነት ምክንያቱም ሪስክ ስላላቸው ማለት ነው ሌላው ራሱ በሬዲዬሽን ለምሳሌ አሁን ትዝ ይላችሁ እንደሆነ ቸርኖቢል እንትን ኒውክሊየር ሪአክተር እንትን ያለ ጊዜ ብረስት ካንሰርም ታይሮይድ ካንሰርም ኢንሲደንሱ ጨምሯል በዛ አካባቢ ስለዚህ ሬዲዬሽን ኢን ጀነራል ሪስክ አለው ሌላው አልኮሆል ይባላል ትንሽ ሪስክ አለው ሲጋራ ይባላል ሪስክ አለው እና ያው እንግዲህ ከእንደነሱ አይነት ነገሮችን እንትን ማድረግ ነው በርግጥ የሰውነታቸው መጠን ትልቅ የሆኑ ሰዎች ኢን ጀነራል ኦቤሲቲ የምንለው ነው እንግዲህ ያው እሱን ኤደን መስላክሊ እንትን ትላለች ብዙ ጊዜ ኦቤሲቲ is a risk factor for many different types of cancers እንደውም በዩናይትድ ስቴትስ ትልቅ ሁለት ሪስክ ፋክተሮች ቢባሉ ቶባኮ ኮንሰምፕሽን እና ኦቤሲቲ ነው ሪስክ ፋክተር እንትኑ ያው የካንሰር ሪስክ እየጨመረ መሄድ የጀመረው የቶባኮ እየቀነሰ ሲመጣ ኦቤሲቲ ደግሞ ወደ ላይ ስለወጣ የኦቤሲቲ ደግሞ እየጨመረ ነው እና አሁን በአሁን ጊዜ በአብዛኛው የምናገኛቸው ወጣቶች የሆኑ in their 40s ምናምን ኮሎን ካንሰር ብዙ እናገኛለን ኮሎሬክታል ካንሰርስ ፓንክሪያቲክ ካንሰርስ ምናምንና እኔ I cannot tell enough for our people ልክ እንደ ሀገራችን እንደነበር ነው እንደዛው ቀጥነ ብንኖር ይሻላል ነው ምለው ቻል ዳይቱን ኮንሰምፕሽኑ መቀነስ ነው ሁለተኛ ኤክሰርሳይዝ ማድረግ የምንችለው መከላከል የምንችለው not only breast cancer in general ነው ማወራው እንግዲህ ስለዚህ እነሱ ሪስክ ፋክተሮች አሉ ካንሰር የሚያደርገው እንግዲህ ከነበረበት ኖርማል ሴል ወጥቶ አብኖርማል ሲኮን እንግዲህ አንደር ዘ ማይክሮስኮፕ ለውጡ ይታያል እንዳውም ፓቶሎጂስቶቹ ግሬድ ያረጉታል ግሬድ 1 ግሬድ 2 ግሬድ 3 ብለው ግሬድ 1 የካንሰርነት የተለወጠው ወደ ኖርማል ሴልስ ትንሽ ቀረብ ያለ ከዛ ደግሞ እየራቀ ሲመጣ ደግሞ ግሬድ 2 ይሆናል በጣም ርቆ እንዳውም የማይመሳሰል ከሆነ ግሬድ 3 ይባላል ግሬድ 3 ከደረሰ it's generally very aggressive disease generally እና within the duct ብቻ ሆኖ ግን ዳክቱን ሳይሰብረው እዛ ውስጥ ብቻ ካንሰር ሴልስ ተገኝቶ ከሆነ
በማሞግራፊ ዩዥዋሊ አብኖርማሊቲ ይታያል ብዙ ጊዜ አንዳንዴ ማስፎርም ያደርጋል ግን እንዳጋጣሚ ሆኖ እነሱ ሰዎች ኢንቬድ ማድረግ አልጀመረም ግን ኢንቬድ ለማድረግ ሬዲ ነው ይሄ በዳክቱም አለ በሎቢውልም አለ እነሱ ምንድነው ዳክታል ካርሲኖማ ኢንሳይቱ ኦር ሎቡላር ካርሲኖማ ኢንሳይቱ ናቸው እነዚህ ፕሪ ካንሰረስ ስቴጅስ ናቸው እና እናክማቸዋለን በኋላ እንመጣበታለሁ ግን ወጥቶ ከዳክቱ ወጥቶ ከሎቢሉ ወጥቶ አካባቢ ያለውን ሰራውንዲንግ ቲሹ ኢንቬድ ማድረግ ከጀመረ it is invasive cancer ነው የሚሆነው እና ready to go ready to invade ready to spread into the lymphatic system into the bloodstream ሊሆን ይችላል እና ብዙ ጊዜ የካንሰርን በሽተኞች የሚያጠቃቸው ጡት ውስጥ ያለው ሳይሆን በአብዛኛው የሚከታት እንትን የሚላቸው የወጣው ነው ህይወታቸውን የሚያሰጋው በዚህም የተነሳ ነው እንግዲህ ሆርሞናል ትሪትመንቱ ኪሞቴራፒ ሁሉ የሚመጣው እሱም በኋላ መነጋገር እንችላለን እና ዋናው ነገር ሪስኩ ለሁሉም ሴት ነው በነገራችን ላይ ያው ግሬዲድ ይሆናል እንጂ ሁሉም ሴት ሪስክ አለው በነገራችን ላይ ወንዶችም ሪስክ አለብን ያው የብሬስት ካንሰር የሴት ብቻ አይደለም እኔ I have about 4 male breast cancers እንደውም የወንዶች ብዙ ጊዜ ስለ 6 ለማናረግ ሜዲካል አቴንሽን ትንሽም ስለሆነ የመሰራጨት አቅሙ ብዙ ጊዜ እንትን ይኖራል እና ይሄ ነው በሽታውን ከታወቀ በኋላ ያው እንግዲህ አፕሮች አለው ምንድነው ሁለት ነገር ነው እሱ ላይ በኋላ እንመጣበት ይሆናል አንድም በኋላ እንመጣለን ወደሱ ላይ ወደ እንግዲህ ብዙ ጥያቄዎች ስለነበሩ I don't know ሁሉ እንደመለስ አይ ብዙን አድሬስ አድርገዋል ብዙን አካተልኛል ለመጀመሪያው ያው እንደ ሰልፍ ኤግዛም እና የክሊኒካል ኤግዛም የሚለው ላይ ነው ለዲቴክሽን ማለት ነው መጀመሪያ early detect ማለት ነው ማሞግራፊ እና ማሞግራፊ ማሞግራፊን ብቻም ሳይሆን በአሁን ጊዜ አልትራሳውንድ የሚሰራበት ሁኔታ አለ MRI ኤግዛሚኔሽን አለ ብዙ ዲያግኖስቲክ ቱልሱን most likely ማዛት ወደዛ ላይ ልኩም ብዙ ማዛ ወደ አንቺ ልመጣ ነው አሁን እንደተነገረው የክሊኒካል ኤግዛም ማሞግራፊ ያስፈልጋል ከሰልፍ ኤግዛም ተጨማሪ እና እዛ ላይ ብዙ ሰዎች ምንድነው ማሞግራም ከሚለው ጥያቄ እንጀምር ማሞግራም ማለት ምን ማለት ነው ስክሪኒንግ ማሞግራፊ የሚባል አለና ከዚህ ብንጀምር ምን በዚህ ታስተዋውቂ እሺ what's mammogram የሚለው ላይ መጀመሪያ ልናገር ፈልጋለሁ mammogram is the using of a low radiation dose to image a breast tissue that's what exactly it is እና ብዙ ጊዜ every single year health maintenance ብዬ ነው የምለው ሄደን ደማችን እንደምንቀዳ አንዳንድ ነገሮች እንዲታይ ማሞግራምም ደግሞ very important ነው ለሴቶች every single year ማሞግራም ከተነሳን breast cancer at earliest stage መገኘት ይችላል እና ስክሪኒንግ ማሞግራም ለምንም ችግር የሌለባቸው ዝም ብለው መተው ውስጣቸውን ያለውን ለማወቅ የሚደረግ ነገር ነው versus diagnostic mammogram ደግሞ symptomatic የሆኑ ሰዎች like symptom ያላቸው እንደ lump and the skin change in the breast, nipple discharge, nipple retraction, or clinical exam ላይ ደግሞ ዶክተራቸው ጋር ሄደው ዶክተሮች ፓሊፔት ያደርጉ ማስ ወይ አንድ ነገር ካገኙ ወደ ስክሪን ዳያግኖስቲክ ማሞግራም ይለወጣል ማለት ነው ኮዱ የተለየ ይሆናል even for insurance billing purposes እና ማሞግራም ማለት a low dose of radiation to use like to diagnose breast tissue that's what exactly it is Okay አሁን ዶክተር ዘውዱ እንደገለጸልን ማንንም ሴት የሆነ ጡት ያለው በሙሉ ለዚህ ሪስክ ነው ይላልና ብዙ ሰው ደግሞ ያው በፋሚሊ ሂስትሪ ከሌለ ለዲቴክሽን መሄድ አያስፈልገኝም የሚሏልና ይሄ ምን ያህል እውነት ነው እና ደግሞ በየሬጉላር ይሄንን ማሞግራም ማድረግ ጥቅሙ ምንድነው እና እንትኑን በጥሩ ገልጸሽልናል የዲፈረንስ between your screening mammogram and diagnostic mammogram እና እነዚህን እስቲ ብትገልጭልን
the biggest misconception like በሴቶች ላይ ያለው አንደኛው በዘር የለም እኔ ጋር አይመጣም የሚል ነገር አለ ቅድም እንደ ተናገሩት ዶክተር ማንኛውም ሴት ደግሞ breast ካላት she's always at risk regardless of the size of the breast አንዳንዶቹ breast ትንሽ ነው ካንሰር አይዘኝም የሚባል ነገር ሰምቼ አውቃለሁኝ ደግሞ ሌላው ነገር ምንድነው የሬዲዬሽን ዶዝ ፍራቻ አላቸው ለመምጣት and another ትልቅ ነገር ደግሞ ያየሁት በሴቶች ላይ ዲናያል breast exam አድርገው ላምፕ ኖራቸው ያንን ነገር ኢግኖር ያደርጉታል በፍራቻ መጠን ማለት ነውና መጨረሻ ላይ ስቴጅ 4 ላይ ከደረስ በኋላ ይመጣሉ ስቴጅ 4 ያው ስፕሬድ አድርጎ to the lymphatic system ይሄዳል nearest organ ወደ chest ወደ brain ወደ bone እና it's devastating እዛ ደረጃ ላይ ሲደርስ there is no cure for it ያንን ነው በማሞግራም ፊልድ ላይ ከሴቶች ጋር ዲል ባደረኩበት ሰዓት ወይ አንድ አመት ይመጡና የሚቀጥለው አመት ደግሞ አይመጡም to skip out of it ፍራቻ በጣም ትልቅ ፍራቻ አለ ምንም ነገር እንኳን ባይኖራቸው the outcome of a mammogram result will make them to worry not to come for the study to be done and that's one fear ሴቶች ላይ የማየው ማለት ነው የማሞግራም ጥቅሙ ምንድነው ላልሽው ነገር every year mammogram is very essential በጣም አስፈላጊ ነገር ነው ምክንያቱም የብሬስት ካንሰር እንደ ጠጠር ሆኖ ፊል ከሚደረግበት 3 አመት ይፈጃል አሁን ዶክተር እንዳሉት በሚቀጥለው ትንሽ ጊዜ ውስጥ አስረዳቸዋለሁ ብሬስት አናቶሚ ductal carcinoma in situ and lobar carcinoma in situ አሁን ductal carcinoma in situ ሲሆን ከሚልክ duct the lining tissue ከዛ ነው የሚጀምረው እና እዛ ላይ እስካለ ድረስ ኢንቬድ አድርጎ እስካልወጣ ድረስ it's treatable it's stage 0 ነው ለምን they can cut it out ኢንቬድ አላደረገም እንዲሁም ደግሞ በሎብራል ሎብል ውስጥ ማለት ሚልክ ፕሮዳክት የሚያደርግ ነው ሎብል የሚባለው it's a lobe that creates milk ለልጆች ፊድ የሚደረግበት ከዛም ላይ ደግሞ ሲመጣ lobar carcinoma in situ ይባላል ብሬክ አውት ካላደረገና it's very treatable ነው እዛ ደረጃ ከዛ ግን volume break አድርጎ ከወጣ it's invasive እንግዲህ ከዛ በኋላ how much of the tissues involved around it and ምን ያህል ወደ lymph node ሄደ ስቴጆቹ stage 1 stage 2 stage 3 ያለ ሄዳል ማለት ነው እና mammogram is like why is it important for a woman to have a mammogram every single year የሚለው ላይ ብንገባ የማሞግራም ኢሜጅ ዶክተሮቹ ሲያነቡት የሚያዩት ኢንተርቫል change because the breast tissue is very complex or organ ነው ምክንያቱም there is so many things in the breast glandular tissue አለ fat ያለ milk duct አለ copper ligament አለ blood vessel አለ lymphatic vessels አሉ blood vessels አሉ አሁን ማሞግራም በመነሳበት ጊዜ አይታችሁ እንደነ ሁላችንም ኤክስፒሪየንስ አድርገናል ኮምፕረስ እናደርጋለን ያን breast ያ breast compress ካልተደረገ ፒክቸሩ ብለሪ ይሆናልና for the radiologist it's really hard to see the small starting cancer መያዝ በጣም ይከብዳቸዋል ስለዚህ proper positioning on a technology as a technologist proper positioning and then adequate compression is the key role to a mammogram እና ሴቶቹ ደግሞ በየአመቱ መተው ስክሪን መደረግ አለባቸው early ላይ እንዲያዝ ማለት ነው አሁን በዶክተር ዘውዱ ጠቅሶት ነበር ማሞግራም ደግሞ ለሌሎች ደግሞ አልተርናቲቮች ወይም ሌሎች አማራጮች አሉ ብሏልና እነሱን ታብራሪልን ትችላለሽ Definitely okay for instance አሁን ለምሳሌ if a patient comes for a screening mammogram and the radiologist will see a lump in the breast okay the size and the shape sometimes the attenuation of the x-ray attenuate የሚያደርገው ኖርማል ቲሹ ላይና breast cancer ላይ የተለየ ነው በኋላ እንትኑስ ኢሜጁን ሳሳያችሁ ሞር ለተረዱት ትችላላችሁ አሁን ለምሳሌ ላምፕ ከተገኘ ምን እናደርጋለን ወደ ኦልትራሳውንድ እንልከዋለን ያ ኦልትራሳውንድ using a sound wave it's not an x-ray anymore it's a sound wave እና differentiate የሚያደርገው between cystic mass and solid mass ነው ማለት ነው it will measure how much the lump is and then ለሬዲዮሎጂስቶቹ ይነግራቸዋልና ultrasound ላይ የbreast cancer appearance versus a cyst appearance is different እና based on that ነው መተው ከዛላ
በሽተኞቹ ባያፕሲ ያስፈልጋቸዋል ወይ ደግሞ yearly like follow up ያስፈልጋቸዋል ብለው የሚሏቸው MRI ደግሞ በሚመለከት MRI is not an ultrasound like or a mammogram like MRI is magnetic resonance imaging ይባላል so water molecule ነው ፒክ የሚያደርገው ማለት ነው በኢሜጅ ሲደረግ እና እሱም ደግሞ እንደዚህ በultrasound ላይ ያልታየውን ወይ በማሞግራም ላይ ያልታየውን ማየት የሚቻልበት a different modality ነው ማለት ነው some people like when they have implant they are afraid of the compression mammogram ለመነሳት or they don't like the ultrasound ጄሉን አድርገው ፕረስ የሚያደርጓቸውን ይፈራሉ ዳይሬክትሊ ወደ እንትን እንልካቸዋለን ወደ MRI እንልካቸዋለን እሱንም አሁን እሱ ነበር የሚቀጥለው ጥያቄ አንዳንድ ሴቶች ኢምፕላንት አድርገው ኢምፕላንት ስላደረኩኝ ስክሪን መደረግ አልችልም ብለው ስክሪን ሳይደረጉ ለአመታት ያልፋሉና እንደዚህ ያለ ቦታ ላይ ላሉ ሴቶች ወተቻችን ምንድነው የምትመክሪያቸው the biggest thing with implant patients እስካሁን ድረስ ያየሁት a fear of implant rupture during compression that's the big fear they have but we are really trained and we have a way of doing implant patient and the amount of radiation the implant patient gets probably is double than the person that didn't have implant because on a regular screening mammogram without implant we take like CC and MLO view like it's like 2 image for each breast versus if they have implant we have a thing called like implant in place implant displaced so that one is like they get 4 pictures for each breast that's the only difference but I never heard a mammogram will rupture implant I mean it never happened to me for 24 years and either corcoratum happen argo አይቻላል ስለዚህ they need to get that screening mammogram every single year it's very very important okay የሚቀጥለው ጥያቄ ደግሞ ልጠይቅሽ እንፈልገው የማሞግራምን በተመለከተ 2D እና 3D ማሞግራፊ የሚባል አለ እና በፊት 2D ነበር አሁን ደግሞ 3D ማሞግራፊ ተጨምሯል ይሄ ስለዚህ ይሄንን አብራርተሽልን ምናልባት ከዛ በኋላ ኢሜጁን ልታሳየን ያሰብሽውን ብታሳየን እሺ መልካም 2D versus 3D okay 2D mammogram is a 2-dimensional image and then 3D is a 3-dimensional image with 2D mammogram we had it for a long time we've been diagnosing patient with no problem but advanced technology allowed us to have 3D which is like 40% more chance for the radiologist to get to diagnose a breast cancer as early as it can before it grows so that's the only difference I mean it's advanced it's a high resolution and the radiologist can catch a little one that they cannot catch with 2D so 3D is very very okay ካንቺ ልምድ ላይ ስታዩ ይሄ ኢንሹራንስ ላይ አንዳንድ ኢንሹራንሶች ከቨር ያደርጉትም 3D ነው 2D ብቻ ነው የሚያደርጉት ወይስ እንዴት ነው ገና እንደጀመረ it was a problem some insurance company accept 3D some don't but right now most of the imaging facilities are like doing 3D now we never had any issue for the past 6 months so anyone who can have even Medicare patient can get 3D okay እሺ በጣም አመሰግናለሁ አሁን ልታሳየን ያሰብሽውን ኢሜጅ ልታሳየንና ታስረጅን if the host is like all right let me just share some image አሁን ይታያችኋል በደንብ ይታየናል this is a breast anatomy from the side it's really important like ካየነው ነገሮችን ካወቀነው anatomy ከተረዳን breast cancer ከየት እንደሚጀምር ማወቅ እንችላለን there is so many types of breast cancers like ዶክተር እንዳሉት lobular carcinoma ductal carcinoma በዛ ላይ ደግሞ inflammatory breast cancer የሚባል አለ it's very very rare the appearance of the lump in that it's different all of a sudden it takes about 3 months to show symptoms ምንም ነገር ፓልፔት ሳይደረግ ማለት ነው እና ምን ይሆናል ብረስታችን ስዌል ያደርጋል it's very hard to touch
the skin changes. That's the skin appearance on the breast. It looks like orange peeling. Orange መንበላው orange ጠቃጠቀዋለሁ አይደለም? ጠቃጠቆ ነገር ብረስቱ ላይ ይፈጥራል። በጣም ስዌል ይሆናል። በጣም ያማል። It's very ደግሞ deadly ከመጣ ማለት ነው። It spreads quickly. That's one form of a breast cancer. Another one is called Paget's disease of the nipple. That starts from the duct and it goes to the nipple area. What happens is usually around the nipple, the dark area of the nipple, the areola region will get so crusty. And that's called Paget's disease. All right, so just to go, and anything that you see on the breast, you need to address it to your doctor, like, swelling, if you feel hot, and then pain is not an indication of a breast cancer. ግን አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ignore መደረግ የለበትም እና it has to be addressed. All right, so this is the breast anatomy right there. As you see right here, there is lymph nodes. I mean, lymph nodes are, or we have it in our body everywhere. And then here is milk gland. እንግዲህ lobe ይባላሉ. If the breast cancer is starting from this area, it's called lobular carcinoma. And then milk ducts, you can see, each lobule has a duct that goes to the nipple. So the milk duct is right here. So if a breast cancer starts from the milk duct, so it's called ductal carcinoma in situ. So what happens is like a breast cancer from here and it grows and it breaks out and then it goes to the surrounding. This is what you see yellow is the fatty tissue area. So it goes there, it's gonna become invasive. So from then, this is when, before it gets out of here, the duct, or before it gets out to the lobule, that's what we have to be careful. So mammogram ጥቅሙ ምንድን ነው? ገና እዚህ እየጀመረ ያለ ከሎቡል ከጀመረ ወይ ደግሞ ከዳክት ከጀመረ early በየአመቱ ከሄደን ኢንተርቫል ቼንጅ ለዶክተሮቹ ለሬዲዮሎጂስቶቹ ያዩታል ማለት ነው። እዛ ዚሮ ስቴጅ ላይ ያለ ይወጣል ማለት ነው። This is the breast anatomy. I mean በቀላሉ ማት ነገሮች አሉት እና አሁን ለምሳሌ breast cancer ከዚህ break አድርጎ ቶ invasive ሆኖ and then it goes to like, to the lymph nodes and stuff. Am I going to involve 3 or 4? It depends on the stage of the breast cancer ማለት ነው። ሌላ ደግሞ ላሳያችሁ. This is just to describe what a breast tissue looks like. And this is like, muscle, it's called pectoralis muscle, and you have a rib cage. And actually, if you see this one, the anatomy of the breast is like a tear duct, It's not like it doesn't stop here. It goes all the way up there. It's like a tear duct. And then this is እዚህ ጋር የስቶማክ ማስላችሁን ከብረስት ጋር የሚያለያየው ፔክ ማስል እዚህ ጋር አለ. So it's very important. ኢሜጅ ስናደርግ ብረስቱን proper positioning and adequate compression ቅድም እንዳልኳችሁ ምክንያቱም if it's not proper positioned, usually the breast cancer arises from terminal duct lobular unit ይባላል. Most of the breast cancer on upper outer quadrant ነው. Like if you see our breast, if you section it in 4 places, upper outer quadrant, lower outer quadrant, upper inner quadrant, lower inner quadrant, እንደዛ እያለ ነው የሚሄደው እና ብዙ ጊዜ breast examination, self examination is the key. ዛሬ ማሞግራም ተነስታችሁ የዛሬ 6 ወር ዴቨሎፕ ልታደርጉ ትችላላችሁ። ወደ በማሞግራም ስኬፕ ያደረገውን በእጃችሁ ፊል ልታደርጉ ትችላላችሁ። That's the thing. I would like to share another image with you guys. Can you see this one? Yes. Okay, this is a radiographic image of a breast. You see this white area right here? This is advanced cancer. This is what cancer looks like on a radiographic image. And then if you see right here, this is a lot of calcifications. Calcification is like, it can happen to any one of us. It's not because we take calcium tablet ስለወሰድን አይደለም ወይም የምንበላው ምግብ አይደለም. It's just a natural breast, ሰውነታችን ዴቨሎፕ የሚያደርገው ነገር ነው እና some calcifications can be benign. Some calcification can be malignant as well. So it's only mammogram can detect that calcification at earliest stage 2. So these are the things that I wanted to share. So this is before treatment and this is after treatment. So whichever treatment they're using for this patient is already shrinked out the breast cancer ማለት ነው
ከዛ በኋላ እንግዲህ የአንኮሎጂስቶች ዲሲዥን ይሆናል ማለት ነው። ነው ላምፔክተሚ ኦር ማስቴክተሚም ማድረግ እንዲችሉ የሚረዳቸው ማለት ነው። ይሄንን ነው ሼር ላደርጋቸው የፈለኩት። ከዚሁ ሳልወጣ ማዛ አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽ ፈልጋለሁ። ይሄም በዚህ በኮቪድ 19 ምክንያት አሁን ብዙ ሰው አሁንም ሄጄ ለስክሪኒንግ ማድረግ አልፈልግም ኮቪድ ቢይዘኝስ ሐኪም ቤት ሲሄድ አይ አም ሞር ኤክስፖዝድ ቱ ኮቪድ ምናምን ብሎ የሚያስቡ ብዙ ሰዎች አሉና ለነዚህ ምን ትመክሪያቸዋል? ይሄ ሀሳባቸው ዋራንትድ ነው ወይንስ ይሄ ሀሳባቸው ትክክል ነው ወይንስ ምንም ሪስክ የለውም? አሁን ሄዶ የኮቪድ ሪስክ ምን ያህል ነው? Well, actually, when COVID started, ፋሲሊቲያችን ሙሉ ለሙሉ ክሎዝ አላደረገም። ስክሪኒንግ ማሞግራም ኢሴንሻሊ የሆነውን ፔሸንቶችን ቀንሰን አናያቸውም ነበረ። ግን ለዳያግኖስቲክ ፔሸንት ነው ፔሸንት ዊዝ ብሬስት ላምፕ ኤንድ ኮንሰርን ያላቸውን እናይ ነበረ እና አፍተር month or two we start opening because COVID is not going anywhere. አሁን በቀላሉ የሚሄድ ነገር አይደለም። በዛ ላይ ደግሞ if we use proper like ማስክ ካደረገን እጃችን ከታጠብን ሰውላችን ላይ ካፍ ካላደረገ ምንም ችግር የለውም። ምክንያቱም I'm working there every single day. We see probably like 50-48 patients a day. So everything is going to be fine ብዬ ነው የምለው። የኮቪድ ነገር ሰዎችን ሊያሰላች አይገባውም። ምክንያቱም ማስክ ካደረጉ ቴክኖሎጂስቷ ማስክ ካደረገች ምንም ችግር የለውም። ኦኬ፣ አመሰግናለሁ። ተመልካቾቻችን በዚህ አጋጣሚ ደግሞ አንዳንድ ጥያቄዎች የተነሱ ነበሩ። ለምሳሌ ኢንሹራንስ አሁን በዚህ በኮቪድ ምክንያት ብዙ ሰዎች ኢንሹራንስ የላቸውም እና ሄጄ ስክሪን አልደረግም እንዴት ይደረጋል ኢንሹራንስ ስለሌለኝ የሚሉ አሉና ያገኘነው ምንድነው የሴንተርስ ፎር ዲዚዝ ኮንትሮል ኤንድ ፕሪቨንሽን ዌብሳይት አላቸው። ዌብሳይቱን የአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስ ዌብሳይት ከዚህ ሚቲንግ በኋላ እናደርገዋለን። እዛ ላይ የተለያዩ ስቴቶች በስቴት ስር ስቴቶች የፍሪ ስክሪኒንግ ወይንም ደግሞ ሎ ኮስት በሆነ በጣም አነስተኛ ዋጋ በሆነና ወይንም በነፃ በሆነ የብሬስት ካንሰር ስክሪኒንግ ይሰጣሉ እና ይሄንን ቼክ ማድረግ አለባችሁ። ኢንሹራንስ የለንም ብለን መተው ያለብን ነገር አይደለም። ሌላው በተጨማሪ ደግሞ ሜዲኬድ ላይ ያሉ ሰዎች ደግሞ አብዛኛውን ስቴት ሜዲኬድ ላይ ያሉ ሰዎች ፍሪ ስክሪኒንግ ብሬስት ካንሰር ስክሪኒንግ ይሰጣል እና ኢንሹራንስ ቢኖርም ባይኖርም እንደዚህ አይቶ ያላችሁበት ስቴት ምን አይነት ሰርቪስ እንደሚሰጥ ሄልዝ ዲፓርትመንቱ ምን አይነት ሰርቪስ እንደሚሰጥ አይቶ መከታተል ጥሩ ነው እና ኢንሹራንስ የለኝም ብሎ ይህ ነገር ካለም መከታተል እንዳታቆሙ ለማለት ነው። ማዛ አመሰግናለሁ። ተመልሼ ወደ አንቺ እመጣለሁ ለአንዳንድ ጥያቄዎች። አቤት ይቅርታ፣ ይሄ ዲያግኖስቲክስ የሚለው ማሞግራፊም አልትራሳውንድም ፊዚካል ኤግዛሚኔሽን ኦል አር ነሰሰሪ። ይሄ ነገር ስትረስ ለማድረግ ፈልጌ ነው። ለምን አንዳንዱ ሞዳሊቲ ፒክ ያደረገውን አንዳንዱ ላያደርገው ይችላል እና ይሄን ለማለት ነው። ሌላው ደግሞ ቅድም ስጠይቅኝ ሲምፕተምስ ኦፍ ካንሰር ያልሽ ነበርና ያረሳሁትን if you don't mind let me just say please. If it is an early stage of breast cancer most people will not have symptoms. By early symptoms የሚሆነው ያው ብረስት ማሱን በእጅ ማየት ይሆናል። ሰዎች ራሳቸው ወይም ሐኪሞቹ ያው ፓልፔት አድርገው የሚያገኙት ይሆናል። ግን ሁሉ ጊዜ የምንፈልገው ሲምፕተም ሳይኖራቸው በአልትራሳውንድ እና በተለይ በማሞግራፊ የሚገኘው usually calcifications early stage ምናምን ስለሚሆን that what I want to say is the best way. ግን መጨረሻ ላይ ግን symptom depending on advanced stage ከሆነ ለምሳሌ breakdown of the skin ሊኖር ይችላል። lymph node involvement ሆኖ lymph node ራሱ አብጦ ሊገኝ ይችላል። it can spread into ሊሰራጭ ይችላል ወደ bones ወደ brain ማዛ ቅድም እንዳለችው እና we don't want to really see possibly those stages if we can really do those things early ማለት ነው። ለምን symptom የመጣበት ነገር በሙሉ is an advanced stage። ለምሳሌ ማዛ ስትናገር inflammatory breast cancer ብላለች። that is the most explosive የሆነ the most aggressive type of breast cancer ነው። ያንን ምንም ማድረግ አይቻልም። it's an unfortunate presentation
የሚገርመው ነገር እኔ ፌሎሺፕ ስሰራ in the early 90s it's a death sentence ይባል ነበር I remember my mentor had one patient NIH ሰራ ነበር ጊዜ በጣም ቦስት ያደርግብን ነበር ምክንያቱም he really did a good job and he cured her እኔ ራሴ አሁን because of the way we approached it I have at least 2 or 3 inflammatory breast cancer women who really made it because the treatment now is very very ጥሩ የሆነ ነው እና ደግሞ ትሪትመንቱን ሰርጀሪ ብቻውን አይደለም ሜዲካል ኦንኮሎጂ ብቻውን አይደለም ሬዲዬሽን ኦንኮሎጂ is a team that's what has made a difference እና that's what I want to add I'm sorry እሺ አመሰግናለሁ በጣም እመቤት እኔም ለእንትን ወደ አንቺ ልመጣ ነበር ኦኬ ግን ለእንትኑ መጀመሪያ ላይ ላልሽው አንዳንድ ቦታ ሰው ኢንሹራንስ ከሌለው ምናምን ላልሽው ጥያቄ local health departments within your state within your city within your county እነሱ ራሳቸው most of the time they do have programs ለእንደዚህ ላለ United States ውስጥ ላለን ሰዎች so እነሱን ከነሱ ጋር ደግሞ ቼክ ማድረግም ይቻላል ወደ CDC ነው you know አንዳንድ ጊዜ maybe information buried ነው እና ለማግኘት ካልተቻለ ሰው ተስፋ እንዳይቆርጥ local health department which you can check with the local health departments እሺ አመሰግናለሁ እኛም የCDCን ዌብሳይት በየስቴቶቹ የት ጋር እንዳሉ ፍሪ ስክሪኒንግ እና ሎኮስ ስክሪኒንግ የት ጋር እንዳሉ የሚገልጽ አለ እሱን በዌብሳይታችን ውስጥ ስር እናደርጋለን ከዚህ ሚቲንግ በኋላ ግን እንዳልሽው በሎካል የሲቲም ሆነ የሎካል ሄልት ዲፓርትመንት ኦፈር የሚያደርጋቸው የተለያዩ ሰርቪሶችን ቼክ ማድረግ በጣም አስፈላጊ ነው አመሰግናለሁ ኤደን አሁን ደግሞ ወደ አንቺ ልመጣ ነው መጀመሪያ በኒውትሪሽን ምግብን በተመለከተ በአጠቃላይ ጤነኛ ለመሆን እንደዚህ አይነት በሽታዎች ለመጋለጥ ምን ማድረግ አለብን ከሚለው ልጀምርና ከዛ በኋላ ደግሞ ጥቂት ደግሞ ስፔሲፊክ የሆኑ ጥያቄዎችን ጠይቅሻለሁ ኦኬ in general እንግዲህ ሁላችንም ጤና እንዲኖረን ምግብ አመጋገባችንን በመጠንቀቅ ማለትም ከተለያየው የምግብ አይነቶች እየመረጠን መብላት አለብን whether vegetable fruit grains legumes and protein በርግጥ ቀይ ስጋ once in a while ብናረጋው ጥሩ ነው እና more lean የሆነ ማነው ፕሮቲን ብንበላ ለምሳሌ chicken አሳ ደግሞ breast cancer ላለው ሰው አሳም ጥሩ ነው ነገር ግን ደግሞ መጠንቀቅ ያለብን አይነት አሳዎች አሉ mercury ምናምን ያለው እሱ ለእናቶችም ለሚያጠቡም ሆነ ለእርግዝናም ለሚያረግዙ እናቶች መጠንቀቅ ያስፈልጋል in general mercury እና any lead ወይንም any አንዳንድ አሳዎች ውስጥ ይገኛልና እሱን መጠንቀቅ ያስፈልጋል በተቀረ ግን in general ምግባችን ይሄ መሆን አለበት physical activity መኖር አለበት weight-አችንን መጠንቀቅ አለብን ምክንያቱም ዶክተር እንዳሉት weight issue አንደኛው ምንም አይነት ካንሰርን across the board instigate ከሚያደርጉት አንዱ ነው ጤናችንን ጀነራል ዶክተሮች ጋር ሄደን በአመት ማንዴ ከሆነ ቼክአፓችንን ማድረግ እኛም ሴቶች በወር ማንዴ ቢሆን ጤናችንን like breast self breast exam ማድረግ እነዚህን በማለት we take a precaution in our lifestyle lifestyle sedentary ከሆነ ቁጭ ብለን የምንውል ከሆነ activity ከሌለን ራሳችን we need to make that a habit to change and to be more active physical activity I think plays a big role in our life ምክንያቱም አንድ በዌይትም ዳያቤቲስም ሊመጣ ይችላል blood pressure አለ ኮሌስትሮል አለ እና እነዚህ በሽታዎች most of the time really አንዱ ከመጣ ሁሉንም የመጥራት እንትን አለው
So because andun እንትን ያደርጋል at some point. So እነሱን prevent ለማድረግ ከምግባችን ፊዚካል ፕለስ ውሃ በተለይ ደግሞ ውሃ አንጠጣምኛ ውሃ በያባበሻው ሶሳይቲ ብዙ ጊዜ ውሃ ብዙ ሰው አይጠጣም መጠጣት እንዳለበት ውሃ is really important እና ምግብ ደግሞ በተለይ ደግሞ ሃይ ፋይበር የሆኑ ምግቦችን መብላት አለብን ሃይ ፋይበር ምግቦች ለምንድን ነው አንድ የሚጠቅመን digestive systemaችን healthy እንዲሆን ያደርጋል ምግብ large intestine ውስጥ እንዲቀመጥ ወይንም any waste large intestine ውስጥ እንዲቀመጥ አያደርግም ያ elimination processን more እንትን ያደርግልናል so እነዚህን በማድረግ I think general prevention of disease ይሄ ነው እና አሁን ፋይበርን ሜንሽን አሁን ተጠቅሰሻል ፋይበር ባሉት ፋይበር ምን ምግብ ውስጥ ነው በብዛት የሚገኘው የትኛው ነው ሪች ሶርስ ወይንም ደግሞ በበርከት ብሎ ፋይበር የሚኖርበት እና እሱን ብትነግሪኝ እስቲ Okay fiber ማለት it's any carbohydrate food no mostly እና it's found in plants ምግብ የምንበላው ከአትክልት ምግብ ነገሮች ውስጥ ነው ፋይበር ሁለት አይነት ፋይበር አለ soluble የምንለውና insoluble የምንለው ፋይበሮች አሉ insoluble fiber እሱ ለምሳሌ ብርቱካን ስትበይ የብርቱካን ፋይበር አንጀትሽ ውስጥ ተፈጭቶ completely absorb አይደረግም so ያ ወደ digestion ካለፈ በኋላ ወደ large intestine ይሄዳል እንደነሱ አይነት ፋይበሮች it moves whatever waste ሰውነትሽ ውስጥ ያለውን soluble ለምሳሌ እንደ oatmeal ያለ እንትን soluble fiber ነው digest ይደረጋል ግን it's not completely digested like እንዴት ልበልሽ slimy ነገር ነው so it helps the elimination in the process and then the sources may be all fruits not all fruits that do have fiber like indalkuኝ ለምሳሌ oranges have fiber in them strawberries berries anything that does have also skin ለምሳሌ grapes these things have skin in them. So እንደነዚህ አይነት vegetable ከወሰድን if you talk about celery ለምሳሌ we see celery ስንከትፈውም ስንቆርጠውም ስንበላውም it's chewy እንውጠዋለን ግን yeah it's a fiber so these are good sources of fiber animal products fiber የለውም mostly animal product እንደ ስጋ ነክ የሆነ ከሆነ ፕሮቲን ነው ፕሮቫይድ ያደርጋል ኦኬ እሱን ልጠይቅሽ ነበር ወደሚቀጥለው ደግሞ ጥያቄ ሲሄድ ያ ስለ ፋይቶኬሚካልስ ካንሰርን ፋይት ያደርጋል ይባላል ስለሱ አጠቃላይ የሆነ ሐሳብ ካለሽ Okay phytochemical እንግዲህ ይሄ እነዚህ naturally occurring compounds ናቸው fruits እና vegetables ውስጥ whole grain beans nuts and seeds ውስጥ ነው የሚገኘው studies show that they are more like an antioxidant ሆነው free radical you know ይሄ prevent ያደርጋል በተለይ ካንሰር ለያዘው ሰው ይሄ እንትን ያደርጋል ብዬ ለማለት አልፈልግም I want to make sure understand እንደረግ ፈልጋለሁ እዚህ ላይ ምክንያቱም antioxidant ነው it will support it will help but it does not cure it does not initially lifestyle ላይ include ካደረግነው ማለትም እነዚህን fruits እነዚህን vegetable fiber ያለው ምግብ የምንመገብ grains beans nuts seeds የምንመገብ ከሆነ ይሄንን phytochemical እናገኛለን so it's like an antioxidant
and it might be able to remove these I don't want to say completely, ግን ይሄ ከሪሰርች በማድረግ ያገኘሁት አንዱ እንትን ላነበው ፈልጋለሁኝ just so phytochemicals act as an antioxidant, neutralizing free radicals and removing their power to create damage. Yes, but this is not a green light for anybody to just run off from it. It can do these things. Again, it's not a green light to say, yeah, if I eat all these things, I can cure my cancer. But it can do these things. No, sorry. Yeah, prevent ማድረግ አይቻልም ግን ጥሩ እንዳልሽው የላይፍ ስታይላችንን ሰፖርት የሚያደርግ ነው እንጂ ፕሪቬንት የሚያደርግም በሽታው ከጦት ካንሰርን ፕሪቬንት የሚያደርግም አይደለም ከያዘንም በኋላ ደግሞ የሚያድንም አይደለም ግን ጀነራሊ ላይፍ ስታይላችንን ሰፖርት የሚያደርግ ነው ነው ብትይ ከምንመገበው ምግብ ይሄን በሽታውን ቢኖር it can help us ምክንያቱም አንድ ሰው ኪሞቴራፒ ውስጥም ሆነ ሬዲዬሽን ውስጥም ሲሄድ በጣም ብዙ ሳይድ ኢፌክት አለው ያንን ለዶክተር ተዋለሁኝ ግን ሰው የሚመገበው እነዚህ ኒውትሪየንት ሪች የሆነ ምግብ ሰው ሲመገብ it will support. Okay. አመሰግናለሁ ኤደን የሚቀጥለውን ለወይዘሮ ቬሮኒካ ሙሴን ነው የምጠይቀው ቬሮኒካ ስለ አልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስ አጠር ያለ ማስታወቂያም ሳይሆን ኦርጋናይዜሽኑ ለምን እንደተፈጠረ ምን ስራዎች እንደሚሰራ ባጭሩ ብትገልጽልን እሺ አመሰግናለሁ መቤት እንደገና አልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስ የተቋቋመው በ2013 ነው ይሄንንም ለማቋቋም እንትን ያለው ያው ከኔ ዳያግኖዝ በኋላ እንደዚሁም ሌላ አንድ ወዳጄ እንደዚህ ታመን ያው ሁሌ ስለ ሀገራችን እንዴት እንደሚሆኑ በማሰብ እኛ ደግሞ እዚህ ሀገር ነው ብዙ ሄልፕ አግኝተን ተቋቁመን ነው እንትን ባልን ቁጥር ወደ ኢትዮጵያ እና ኤርትራ ያሉትን ሴቶች በማሰብ የተቋቋመ ድርጅት ነው እና የአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስ ያው ሚሽኑ በዚህ በዲኤምቪ ኤሪያ አሁንም እንግዲህ ከተቻለም ሆለ በጠቅላላ ዩናይትድ ስቴትስ እርስ በርስ ሰፖርት እንድንደራረግ ይሄ ነገር ብቻችንን አንችለው እና ብቻችሁን አይደላችሁም እህቶቻችን ወንድሞቻችንም እና ሰፖርት ግሩፕ ተቋቁሟል በዲኤምቪ ኤሪያ ላይ ላለው አርሊንግተን በሚገኘው እንደዚሁም ላመሰግን ፈልጋለሁ ዶክተር ፀሐይን በዛ አጋጣሚ የኢትዮጵያን ኮሚኒቲ በወር አንዴ በመጨረሻው ቅዳሜ ተገናኝተን ሐኪሞች እየጋበዝን የተመሳሰሉትን ጠቃሚ ነገሮችን እየጋበዝን ራሳችንን ኤጁኬት የምናረግበት ሪሶርስ ደግሞ የት እንዳለ በዚህ ጉዳይ ለሚሄድ ሰው የምንረዳዳበት ፕላትፎርም ነው እና እንደዚሁም በዚህ አጋጣሚ እንደገና የኛን ህዝቦች በጣም አድርጌ አመሰግናለሁ ምክንያቱም በዚህም በዛም በስልክ አግኝቼ ስደውልላቸው ለመርዳት ዝግጁ ናቸው ሐኪሞቹም ሁሉም እና በዚህ አጋጣሚ እንደገና ላመሰግን ፈልጋለሁ ሌላው ደግሞ ቪዥናችን ደግሞ ሌላው ትልቁ ነገር ደግሞ ኢትዮጵያና ኤርትራ ያሉትን በዚህ ለመርዳት ነው እና ከዚህ በፊት የኢትዮጵያ ካንሰር አሶሲዬሽን እና የኢትዮጵያ ካንሰር ሶሳይቲ ሁለቱም ስማቸው ይመሳሰላል እነዚህን ድርጅቶች በገንዘብ ረድተናቸዋል ከዛ አሁን ግን ትልቁ ጎላችን እና ኤርትራ ውስጥ ደግሞ ኦሮታ የሚባል ሆስፒታል ላሉት ገንዘብ ረድተን እንዲቋቋሙት ባቅማችን አድርገናል የትልቁ ጎላችን አሁን ግን ብሬስት እንትን የማሞግራም ለመላክ ነው ይሄንንም እና ለኢትዮጵያና ለኤርትራ በገንዘብ ኃይልና ይሄንን ማሞግራም ለማሳካት ነው ከዛ በተጨማሪ ደግሞ በኦን ዴይሊ ቤዚስ አሁን በየቀኑ ከመላው አሜሪካን ሀገር የፕሮስቴሲስ እና ብራዎች ዶኔሽን እናገኛለን እሱን ደግሞ እየሰበሰብን ከዚህ በፊትም ለጥቁር አንበሳ ረድተናል እንዲሁም ለኤርትራ ለኦሮቶ ሆስፒታል ረድተናል እሱ ደግሞ አሁን በዚህ እንግዲህ በኮቪድ ምክንያት ትንሽ ተቋርጧል እሱ በየጊዜው በየሻንጣ ያደረግን እንልካለን ይሄንን ይመስላል
እሺ ወደ በኋላም ጋር በሚታወቀው 8ኛ ዓመታችን ያው ትልቁ ፈንድሬዛችን በአመት አንዴ በግሩፕ ጉዞ በመናካሄደው ላይ ነው ገንዘብ የምናገኘው የዘንድሮ እንግዲህ አልተሳካም በውን ለመገናኘት ግን በቨርቹዋል ያው እንደገና ማመሰግናለሁ የዛሬዎችን እንግዶች በተቻለን አዌርነስ ክሬት ለማድረግና ያው ወኩ ደግሞ በየቀኑ እንድታርጉ ኢንካሬጅ እናደርጋለን በ31 ኦክቶበር 31 ደግሞ የመዝጊያ ፕሮግራማችን ላይ እንዲገኙ ደግሞ ይሄንን የሚያዳምጥ ሰው ጋብዛለሁ ኦኬ ቬሮኒካ በጣም አመሰግናለሁ እኔም ይሄንን ድርጅት ጆይን ያደረኩት በቬሮኒካ ባዘጋጀችው ኦርጋናይዜሽን በጣም ጥሩ ስራ ለህብረተሰቡ የሚያደርሰውን ጥሩ ስራ በጣም ከልቤ ስለምደግፍ ነው እና በብዙ ህብረተሰብ መሃል የተለያዩ ህብረተሰቦች መሃል ነው የምንኖረው እነሱ የራሳቸው የሆነ ሰፖርት ሲስተም አላቸው በሽታ በዚህ በሽታ ላይ ያሉ ሰዎች ብቻቸውን ማሳለፍ የለባቸውም የኛ ደግሞ ተጽዕኖ አለ ህብረተሰባችን ተጽዕኖ አለ እንዲህ አይነት በሽታ ሲዘን በግልጽ አንናገርም እንደብቀዋል ለብቻችን ይዘዋልና ይሄ ሁላ እንዳይሆን እንደዚህ አይነት ድርጅት መኖሩ በጣም ትልቅ አስተዋጽኦ ለማህበረሰባችን ያደርጋል ብዬ አስባለሁ እና ቬሮኒካ በዚህ አጋጣሚ አንቺን በጣም አመስገን ፈልጋለሁ የሚቀጥለውን ደግሞ እህታችን ማህሌት ግርማን እሷን ነው የምጠይቃት መጀመሪያ ማህሌት ጥያቄ ካለሽ መጀመሪያ አንቺን ጥያቄ ካለሽ ለእንግዶቻችን ጠይቂኝ እና መጨረሻ ደግሞ ሐሳብ ካፌውን ሐሳብ ደግሞ ካለ እሱን ትካፈያለሽ አንሚዩት አድርጊው ከቻልሽ ኦኬ አንድ ጥያቄ ያለኝ ለማዓዛ ስለ ዳያግኖስቲክ ማሞግራም አልትራሳውንድ ስትናገሪ እኔ አሁን መጀመሪያ ያው ሬጉላር ማሞግራም አደረግ ነበር ሬጉላርሊ ከዛ they saw something so dense ስለነበር ጡቴ and ሌላ ማሞግራም አደረኩኝ አልትራሳውንድ አደረኩኝ እና የሰጡኝ እንትን ፋብሮ አዶኖማ የሚባል ነገር ነው it's nothing to worry about it's just a collection of tissue ተብዬ ነበር so ትንሽ ስለሱ ብትገልጪ because at that moment እንደዚህ አይነት ነገር ስትሰሚ it's good news you know so oh gosh ካንሰር አይደለም ቱመር አይደለም just ቲሹ ነገር ነው ፋብሮ አዶኖማ ይባላል ሞኒተር እናርገው ከ3 ወር በኋላ መተሽ ምናምን የተባልኩት so I took that as a good news and left with it so ምን ማለት ነው ፋብሮ አዶኖማ and how do you make that determination I don't know okay I'll answer your question for the first time mammogram ስትነሺ ላምፓዩ ከዛ በኋላ ተመልሰሽ እንደገና ለዳያግኖስቲክ ማሞግራም ሄደሻል ምንድነው የምናደርገው ተመልሰው ለዳያግኖስቲክ ማሞግራም ሲመጡ we have a thing called spot compression የሚባል ነገር አለ it's very localized የሆነች ትንሽ compression device እዛ ጋር በደንብ አድርገን ኮምፕረስ እናደርገዋለን ፐርፐዙ ምንድነው ያንን ዴንሰሩን ኤሪያን ዩኒፎርም ለማድረግ ነው ቅድም እንደተናገርኩት breast tissues composed of different tissue groups milk duct አለ fat ያለ glandular tissue አለ እና it's a very complex anatomy to image ለሬዲዮሎጂስቶች ላቸው ለማንበባቸው ማለት ነው እና ያንን ካደረግን በኋላ ያ ላምፕ still persist ካደረገ uniformity density ካላመጣ ማሞግራሙ ላይ we send patient for ultrasound ያ ultrasound ምንድነው የሚያደርገው it will differentiate between cyst እና solid mass ያደርጋል ማለት ነው እና በultrasound ካዩት በኋላ fibroadenoma is a benign tumor and the appearance የኢሜጅ appearance on ultrasound ላይ ምን ያህል ኤኮ እንደፈጠረ ገባሽ ሳውንድ ዌቭ ነው ብያለሁ ቅድም ስናገር it's not radiation አይደለም ዩዝ የሚያደርጉት ያ ሳውንድ ዌቭ ምን ያህል ኤኮ እንደፈጠረና ለራሳቸው ለሬዲዮሎጂስቶች የሚነግራቸው ዲተርማይን የሚያደርጉበት ሜዠርመንት አላቸው ማለት ነው ያ ነው ያዩት በዛ ሰዓት fibroadenoma ነው non-suspicious breast tumor ማለት ነው እሱ በቃ it's a benign tumor ነው fibroadenoma እና benign tumor ቢሆንም ማውጣታችንም lumpectomy ማድረግ benign tumors are necessary to be lumpectomy because benign tumors they don't grow ከቦታቸው አይነቃነቁም benign tumors it's only cancer cells are rapidly grow የሚያደርጉትና ወደ
ሰራውንዲንግ ቅድም እንዳልኩት ከደብቱ ወይ ደግሞ ኮሎብሉ ብሌክ አድርገው ወደ ብረስት another breast tissue like fatty area ከዛ ላ ወደ lymph node ምናምን ነው የሚሄዱት እና በ90 tumor unless the patient ራሷ ኢንሲስት አድርጋ አልፈልግም እስካላለች ድረስ ሪኮማንድ አደርጉም ብዙ ጊዜ ኦኬ ከዘኔ ኢንሲስት አድርጌ ነበር አውጡልኝ because ከዚህ በፊት ሁለት tumor አውጥቻል I mean ሁለት and they were both benign okay so የኛውን ሲነግሩኝ I said just take it out በቃ ላምፓክተሚ ያርጉልኝ that's the history that I have yeah but biopsy ማላደረጉም fine needle aspiration ማላደረጉም you're just assuming it's benign just from the images and from aspiration usually the use የሚያደርጉት ለሲስት ነው they can biopsy it but if they are 100% sure ከሆኑ radiologists they don't even ያንን route አይመርጡትም ምክንያቱም benign is benign ከዛ ከቦታ ግሮ አደርግም ስለዚህ ወሬ ሊያደርግሽ አይገባም okay then I think for my case እዚህ ላይ መናገር የምፈልገው I think people should insist to get it out because you know ከሶስት ወር በኋላ ተመልሼ ስመጣ it didn't grow again so it's same no so they were like yeah ምንም ችግር የለውም see it's good ምናምን ግን for some reason እኔ አልተቀበለውም ነበር and eventually I mean I had to change my insurance I talk about this all the time insurance area I had to go to another primary care and refer to a breast surgeon and by that time my tumor had grown yeah so there was a definitely ነበር misdiagnosed አረጉሽ misdiagnosed ነበር so I think even though as much as we are ለራሳችን advocate ስናደርግ I think we have to push even further and I thought biopsy አልጠየኩም just lumpectomy ያልኩት plus I think ብለኔ ጊዜ ደግሞ እናቴም she was going through breast cancer so ብዙም push ማድረግ አልፈለኩም but they knew the history so at least even knowing that history so that's why Nandi your medical professionals it's important like you know if you don't feel like they're doing the right thing I think Ziagar especially and I know some people may not have that ability to change you know providers or in the middle you know good it's ህይወታችን ነው now we have to push we have to say you know ይሄን ነው የምፈልገው ብለን insist ማድረግ አለብን so yeah ለኔ I think what changed for me is the fact that I changed my insurance and went with another provider definitely I mean እነሱም ጋር ቢሆን የቆየ ያዩት they probably would take it up ግን I just like I lost the trust ከነሱ ጋር ነበረኝ and I couldn't you know go with that same provider yeah I would say this nothing is 100% accurate አይደለም በምንም ነገሮች ላይ ስንሄድና አንዳንድ ጊዜ ደግሞ young አንዳንድ አይነት young ሴቶች ብዙ ጊዜ dense breast አላቸው I don't know if your breast cancer is lobular carcinoma ነው ወይስ ductal ነው no it was invasive already ሲገኝ right ከት originate እንዳደረገ አልነገሩሽም I don't remember okay sometimes on a younger breast dense breast there is a chance a mammogram can miss it that's been said አሁን ለምሳሌ 2D versus 3D እዛ ላይ ነው major role የሚያመጣው it's a three-dimensional image like for instance አሁን example ብሰጣችሁ እንቁላል ቢቀቀል እና ቢላጥ የሎውን ብቻ ነው የምትመለከቱት ከላይ አይደለም more understanding ነው ግን ያንን እንቁላል ስላይስ ስናደርገው የእንቁላሉን የሎውን ነገር ማየት እንችላለን አይደል so this 3D mammogram at least 40% that's a higher percent ከ2D የሚያገኘው ማለት ነው I don't know what type of mammogram you got at the time አላቀውም 2D ሊሆን ይችላል እና it was 2D yes and the advantage of 3D mammogram is like in a case like እንዳንቺ አይነት breast ያላቸው ሰዎች you know ለእንደዛ ነገር ይጠቅማል ማለት ነው I'm really sorry that you going through that in it በጣም ነው የማዝነው you're a fighter keep fighting what I will advise to you is like ብዙ ጊዜ breast self exam እንድታደርጊ ከብረስታችሁ ጋር ተዋውቁላለሁ ምክንያቱም ምንድነው የብረስት ቲሹአችንን ፋሚሊየር ከሆነን ነገ አንድ ነገር ሲወጣ ማወቅ እንችላለን ፊታችን ላይ
ትንሽ ፒምፕል ቢወጣ እናውቀዋለን። ኤግዛክት አሁን በመስታወት አይተን ነው። ይህን ግን በእጃችን ብረስት ሰልፍ ኤግዛም እያደረገን ከብረስት ቲሹዋችን ጋር መተዋወቅ ያስፈልገናል ማለት ነው። አናደር ቲንግ የምመክርሽ ነገር ምንድን ነው? በሚቀጥለው ማሞግራም ስትሄጂ 3D እንድትነሺ ኢንሲስት አድርጌ። I have so any cases because I have the BRCA2 gene. Okay. I did the whole mastectomy and reconstruction. That's excellent. Do I need to still go to mammogram? Not really. Like if they didn't remove the nipple removes everything. Okay, that's very good. So mastectomy is what they do is they just leave only the skin. They remove all the breast tissue out, and then ከዛ በኋላ reconstructive ያደርጋሉ. Whatever ትራንስፍላፕ አለ ከሌላ ቦታ ላይ ፋት ወስደው እዛ ጋር like that's reconstructive surgery ይባላል። ግን in the meantime አድቫይዝ ላደርግሽ የምክለው ብዙ ጊዜ አርም ፒቲሽን ደግሞ like under your arm try to ሰርች ለማድረግ ሞክሪ። like እየነካሽ ጠጠር እንዳለው እንደሌለው እና ትንሽ ነገር ከተሰማሽ ወደ ዶክተር ጋር ሄደሽ ማነጋገር። በዛ ላይ ደግሞ ኤቭሪ ይር ማሞግራምሽን ስኬፕ እንዳታደርጊ። ማድረግ አለብኝ ማሞግራም? ላምፔክቶሚ ሁለቱንም ነው ያደረግሽው ወይስ አንዱን ነው? ሁለቱ? But you're done. I'm done. Yeah, I'm positive. So there's no need to keep one breast and the other one. So yeah, just this area nipple remove ከተደረገ I don't see no worries unless they left a little bit breast tissue inside the chest wall against the chest wall that we can tell. But when they do complete mastectomy they remove all the breast tissue out, so you shouldn't worry about it. እዚህ ላይ just ለመናገር ስለማለት ትንሽ ስለማውቅ ነው እንግዲህ ከዚህ በፊትም እንደዚሁ ዙም ላይ ተገናኝተን ነበረ። BRCA1 እና BRCA2 ያላቸው ወጣት ሰዎች if they really know that they have the genetic mutations, major they have to take actions. Family complete ማድረግ የሚፈልጉ ከሆነ ልጆች ጥሩ እንዲወልዱ ያስፈልጋል እና then they have to have both breast mastectomies and both ovaries have to come out because a BRCA1 and BRCA2 gene mutations will cause breast cancer and ovarian cancer. Just to tell you one thing about this, Mahalit, I have a young patient who had a very strong family history of one of the BRCA1 or BRCA2 and now she had already children and she was urged to have both breast mastectomies and both ovaries to come out and she refused. And you believe it or not, she was a nurse. And now it came to a point of having yearly mammogram and MRI mammography. You'll be surprised. Within 2 years or 3 years of her refusal, she came down with a breast cancer. And now, she ended up having breast mastectomies and both ovaries have to come out. And we have to give her chemotherapy because she has triple negative tumor. So, really genetic alteration, ሴቶች they have to be very aggressive from get-go. በነገራችን ላይ አንዳንዴ ሄደሽ የምታናግሪው ሐኪም የምታየው ሰው may not have all the information you have. ለምሳሌ ራዲዮሎጂስቱ ያንን ኢንፎርሜሽን ላይኖረው ይችላል። so ብዙ ጊዜ ምንድነው ኢንፎርሜሽን ጋፕ ስለሚኖር እኔ ሁሉ ጊዜ ለበሽተኞች የምነግረው know yourself very well, know your disease very well, and መጨረሻ ላይ you have to be your advocate. ምክንያቱም ኢንፎርሜሽን በቀላሉ በትክክል ላይደርስ ይችላል ለሚፈለገው ሰው። ለምሳሌ if you deal with just general surgeon እና breast surgeon እንትናቸው የተለያየ ነው፣ ፎከሳቸው የተለያየ ነው እና ይሄ በጣም common problem. Unfortunately you are dealing with the consequence of whatever has happened. I'm very proud of you the way you are handling it. I've told you many times.
even last Friday እንኳን ደውለን ተነጋግረናል you are holding up very well and keep fighting it you are a very brave young woman sorry እመቤት መሀል ላይ ኤክስፕሌን ለማድረግ ነው በጣም ጥሩ ነው በጣም ለዚህ ነው እንደዚህ አይነት ንግግር በጣም አስፈላጊ ነው እኛ ማህበርና በጣም ጥሩ ሐሳብ ነው እንደውም የሚቀጥለውን ጥያቄ ለዶክተር ዘውዱ ላንተ ነው የምጠይቀው እና ትሪትመንት ነው እንግዲህ እስካሁን የተነጋገርነው ያው በፕሪቬንሽን እና ዲቴክሽን በሚለው ኤሪያ ላይ ነው ትሪትመንት ደግሞ አንድ ሰው ደግሞ ከያዘው በኋላ ምንድነው የሚያደርገው ምን አይነት የተለያዩ ቴራፒዎች አሉ እስካሁን የምንሰማው እንግዲህ ኬሞቴራፒ ሆርሞናል ቴራፒ ታርጌትድ ቴራፒ እና ኢሚኖቴራፒ ሲባል እንሰማለን እና በዚህ ዙሪያ እስቲ ዶክተር ዘውዱ ብታስረዳን ኦኬ የጻፍኩት ትንሽ እንዳረሳ ብዬ ነው መጀመሪያ ነገር ያው የጡቱ ካንሰር የብሬስት ካንሰሩ ፓቶሎጂው በደንብ ዲፋይንድ መሆን አለበት እና ምን ማለት ነው መጀመሪያ ነገር is this benign or invasive benign የምንላቸው እንግዲህ DCIS ነው በነገራችን ላይ benign ይባላል እንጂ it is not really benign already breast cancer አለው ግን invade ስላላረገ ብቻ ነው surrounding tissues እና DCIS አለ ductal carcinoma in situ and lobular carcinoma in situ በነገራችን ላይ ይሄን አይነት description ደግሞ we have it even in cervical cancer pre-invasive stage የሆነ ነገር ለዚህ ነው ለምሳሌ pap smear የሚሰሩ ሰዎች በየአመቱ they will be discovered very early than invasive stage ከመራታቸው በፊት ማለት ነው እና የነዚህ የሁለቱ የDCIS እና የLCIS treatment is usually local systemic ይሆናል በመድኃኒት ምን ትላለን የDCIS more aggressive ሊሆን ስለሚችል አንዳንዴ ቲዩመሩ ራሱ ትልቅ ሆኖ ግን አካባቢውን ሰራውንዲንግ ባይኖርም አንዳንዴ ካንሰር ሴልስ የነበሩበት ሊያመልጥም ይችላል ስለሚባል tumor size more than 2.5 cm ከሆነ usually sentinel lymph node biopsy under the armpit dye inject ያረጉና የዳያ የምትሄድበት የመጀመሪያውን lymph node ያወጣታል ትልቅ ከሆነ ድረስ እና ራሱ to make sure there is no invasive component even though ያንን እንግዲህ ፓቶሎጂስቶቹ ቶሮሊ ኤግዛሚን ሲያደርጉ ቢያጡም ማለት ነው በዚህ ላይ ደግሞ የዲሲአይኤስ ራሱ ግሬዲድ ይሆናል አንዳንዱ በጣም አግሬሲቭ ሆኖ ኮሜዶ ካርሲኖማ የሚባል ነገር በቃ ነክሮ በቃ ቲሹ በሙሉ እዛ አካባቢ ውስጡ ሞቶ ነው የሚታየው እና ሞር አግሬሲቭ ይሆናል እንደሱ አይነት ሲሆን እና እነሱን ያንን ማሱን በሙሉ ካወጣን በኋላ ከብረሱ ማለት ነው ዲሲአይኤስ ያላቸው ሰዎች መጨረሻ ላይ now of course we test for receptors sex hormone receptors both estrogen and progesterone receptors እንዳላቸው እና እንደሌላቸው ማወቅ አለብን እዛ ቲዩመር ውስጥ ማለት ነው እና estrogen or progesterone receptors or both ካላቸው እነዚህ ሰዎች ሎካል ትሪትመንቱ የዲሲአይኤስ በሬዲዬሽን መጨረስ አለበት ምክንያቱም ልክ እንደ ኢንቬሲቭ ኮምፖነንት እንዳለው በሽተኛ ለምፔክቶሚ ተሰርቶ ሬዲዬሽን ማግኘት አለባቸው ከዛ በኋላ they will be on hormonal treatment for 5 years that is the standard of care LCIS ያላቸው ግን they don't need radiation therapy they just need only lumpectomy and hormonoችን የሴክስ ሆርሞኖችን estrogen and progesterone receptors ካላቸው ቲዩመሩ ካለው ማለት ነው expressed ከሆነዛ then they will be on hormonal treatment basically hormones blocking estrogen እንዳያድግ ለማድረግ ነው ቲዩመሩ 5 ዓመት መውሰድ አለባቸው የኢንቬሲቭ ኮምፖነንት ያላቸው ሁለት ፓርት አለው ልክ እንደ DCIS አንደኛ ሎካሊ የምናክመው ነገር ነው እንግዲህ
ብዙ ጊዜ ለምፑ ዙሪያውን አውጥቶ ምንም ነገር ሳይቀር ማለት ነው ክሊን ማርጂንስ መኖር አለበት then whether they need chemotherapy or not determine እናደርጋለን ለምሳሌ እኔ ትሬን ባረኩበት ጊዜ elderly people ከሆኑ after 70 it was a crime to talk about chemotherapy for them but not anymore ቲዩመሩን ባዮሎጂውን እናጠናለን እንዴት ነው ፕሮሊፌሬት የሚያደርገው is it a fast dividing cell እና ቲዩመሩ does it express these sex hormones so if the sex hormones are not expressed okay ቅድም ስትጀምሩት ያለ ሀርቱ ደግሞ የሚባል ኦንኮታይፕ ስተዲ አለ እሱን ኤክስፕረስ የማደርግ ከሆነ which we call it nowadays coined ሆኖ triple negative ይባላል both estrogen and progesterone receptors are all negative in the tumor and HER2 is also negative ሶስቱን አንድ ላይ አድርጎ እነዚህን ሰዎች እነዚህን በሽተኞች we treat them more aggressively even if it is anything over 0.6 centimeter and higher we give them chemotherapy because we do not have the privilege to give them hormones blocking estrogen in እነሱ በሽተኞች ላይ እና ደግሞ those tumors tend to behave more aggressively and now once we determine how to treat with medications hormone chemotherapy or both chemotherapy and hormone ምክንያቱም ለምሳሌ አንዳንዱ ደግሞ tumor it may be more than 2 centimeters ሊሆን ይችላል or even though it may be just between a centimeter and 2 but the proliferation የምናጠናበት መንገድ አለ oncotype dx score አለ recurrence score የሚሉት አለ then if the recurrence score is more than 25 እነሱ ሰዎች ኪሞቴራፒ ይሰጣቸዋል irrespective of their age so አሁን ምንድነው የምናደርገው we determine on the biology of the disease on the size of the disease lymph node involved ከሆነ generally we give them chemotherapy because that is a very direct evidence that the disease already has escaped out of the breast ማለት ነው አምልጧል ወደ regional lymph node under arm plate ሄዷል ማለት ነው እና ለምሳሌ አንዳንዶቹን ብዙ lymph nodes involved ሲሆኑ እናገኛለን እኔ እስከ 21 lymph node ያላቸው በሽተኞች አሉኝ እና if the biology is more aggressive triple negative ሆኖ ተለቅ ያለው ከሆነ I usually like to get imaging scans እና ብዙ ጊዜ ትግል ነው አንዳንዴ CT scan of the chest abdomen pelvis ብዙ ጊዜ እኔ prefer ማድረገው PET CT ነው ምክንያቱም they just get one study and you can really look into the bones you can look into their organs PET scan አስፈቅድና ካገኙ በኋላ እንግዲህ to make sure there is no cancer cell escaping out of the breast ማለት ነው ስለዚህ አሁን ምንድነው የምናደርገው we really individualize the care of the person and not depending on the biology of the disease whether the lymph nodes are involved or not and now systemic treatment too chemotherapy na hormonal treatment no now the local treatment has to be completed either with mastectomy or lumpectomy with radiation no አንዳንዶቹ በሽተኞች ምንም ቢሆን ምንም lumpectomy radiation therapy ላይሰጣቸው ይችላል ምክንያቱም ለምሳሌ if somebody has BRCA1 or BRCA2 we always advise them አንዳንዴ cosmetically impossible ይሆናል ብረሱን ሴቭ ለማድረግ እንደሱ አይነት በሽተኞች ማስቴክቶሚ ይሰራል if the tumor mass is big irrespective of mastectomy is still radiation indicated ይሆናል ምክንያቱም local recurrence rate ለመቀነስ if there are more than 3 or 4 lymph nodes involved or if the lymph nodes are big really from get-go then radiation will be indicated irrespective of having a breast ጡቱን ከማውጣትና lymph nodeዎችን በሙሉ ከማውጣት ቀጥሎ ማለት ነው የግድ ይሰራል እና of course እንደዛ ደግሞ ሲሆን የራሱ ችግር ደግሞ upper extremityያቸው የማበጣለ lymphedema ምናምን ነው ሶ የራሱ ደግሞ ትሪትመንት አለው ስለዚህ chemotherapy እነማን ናቸው የሚሰጣቸው ሲባሉ what finally determines is the biology of the disease ለምሳሌ
elderly people, estrogen receptor positive or progesterone receptor positive or HER2 negative እስከሆኑ ድረስና ለምፑ ብቻ እስከሆነና ምንም lumpectomy አድርጎ radiation ሰጥቷቸው we just put them on hormonal treatment. We really, even there are some young people where the recurrence score is very low. Now we have stopped giving them chemotherapy, unlike what we used to do 10 years ago, 5 years ago. Because research እየተለወጠ ብዙ በሽተኞች involve ያደርጉ data እየወጣ ስለሆነ we are really cutting down how much chemotherapy even to give for the younger ones. እና ዋናው surgeon ያስፈልጋል፣ medical oncologist ያስፈልጋል፣ radiation oncologist ያስፈልጋል። ሶስታችን ተስማምተን we come up with a treatment schedule. ብዙ ጊዜ አሁን የምኖርበት ቦታ ሶስታችን በአንድ ጊዜ የምንገናኝበት ፎረም አይኖረንም፣ ግን ትንሽ ቦታ ስለሆነ we talk about it and we have standardized it. ብዙ ጊዜ standardized ሆኗል። ናሽናል coalition of center for network አለ cancer centers network አለ NCCN የሱን guidelines እየተከተልን ነው የምንሰራው። More or less really we treat patients if the patients have lymph node involvement, if they have very big tumors. After chemotherapy, after surgery, after radiation therapy, they will be on hormonal treatment for 10 years now. Used to be 5 years. It has gone to 10 years because the Oxford team 2014 ያወጣው data አለ በጣም strong ነው. So it has gone to 10 years. My fear is women with high rich on estrogen progesterone receptor ያላቸውና big tumor ያላቸው ወይ lymph node ያላቸው involved ሆኑ it may even go up because አንዳንዴ ሊመለስ ይችላል። እነሱ በተለይ estrogen and progesterone receptors ያላቸው ሃይድ አርጎ ተደብቆ በጣም ትንሽ ሆኖ ቁጭ ብሎ በኋላ ሜታስታሲስ ሊያደርግ የሚችላል። I have seen a mother of an oncologist when I was in my training who developed recurrent breast cancer after 27 years. እና breast cancer በጣም deceiving የሆነ disease ነው። ሌላው ነገር መናገር የምፈልገው አንደኛ ነገር ቅድም ማዛም ያለችው ነው ይፈራሉ ማወቅ አይፈልጉም ምናምን። እኔ በጣም ሁሉ ጊዜ በሽተኞችን መክራቸው በቃ በዚህ ደፋር ሁኑ ነው ማለት face the reality because cancer loves people who are fearful and run away. ምክንያቱም እያደገ ነው የሚመጣው እየጨመረ ነው የሚመጣው። ስለዚህ ሌላው ብዙ misconception ያለው even among professionals, even in my own profession, medical professionals, even ሐኪሞች አካባቢ ወደ ካንሰር አካባቢ የሚያውቁ ኪሞቴራፒ በቃ መጥቶ አንቆ የሚገላቸው ይመስላቸዋል። በጣም ነው የሚፈሩት። Yes, it is a serious decision to be made. Do your due diligence ነው ብሎ second opinion አግኙ ነው ብሎ ግን መወሰድ አለበት ተብሎ ሐኪሞች strongly advise ካረጉ do not hesitate to do. እኔ እንግዲህ አንድ ሁለት በሽተኛ አይደለም ያከምኩት ብዙ በሽተኛ ሐኪም ያለውኝ ብዙ በሽተኛ ሐኪም ያለውኝ በኪሞቴራፒ የተነሳ የሚሞት በሽተኛ የለም በአሁን ጊዜ because we are very aggressive with the supportive care. Of course every patient is different. እና የኪሞቴራፒ side effect varies from patient to patient. ለምሳሌ አሁን እኔ የብረስት ካንሰር በሽተኛ የ50 ዓመት የሆነች ሴት ዶዝ ደንስ የሚሉት የኤድራማይሲን ሳይቶክሳን every 2 weeks የሚሰጥ ነው። ሌላው ሰው ግን every 3 weeks መሰጠት ይቻላል። She had her treatment every 2 weeks and we have to give her growth factor Neulasta with the treatment. Honestly ነው የምነግራችሁ she has never missed a single day of work. Even chemotherapy on አግኝታ she goes back to work because secretary ነች የሆነ tracking company ምሰራ ነች ጊዜ የላትም በቀላሉ እንደምትባረር ስለምትፈራ she just worked through the process. በጣም የሚያሳዝነው ደግሞ her husband walked away when he found all this. እና እንደዛ ሆና ፋይት አርጋለች እና you have to be fighters. ምክንያቱም ይሄንን በጥፋታችሁ ወይ መጥፎ ሀቢት ውስጥ በመግባታችሁ ወይ የሆነ ነገር አርጋችሁ አመጣችሁ አይደለም በራሳችሁ. Every woman is
at risk. So በጸጋ ተቀብሎ አሁን ማለት የምታደርገውን ማየት ነው እንግዲህ she's sharing what she goes through and I have told her many times you are the exceptions and the rule numlat and you have to face it and you have to go through this. It's doable and then down ስራ discourage አላረጋቸውም ለምን ቤት ቁጭ ብለው ስለ ሞርታሊቲያቸው ሲያስቡ ራሳቸውን በቃ ማስጨናነቅ ነው you need somehow distraction ውስጥ መግባት አለባችሁ ሄዳችሁ ስራ መስራት ካለባችሁ talk to your bosses and people rally together የሚገርማችሁ ነገር ደግሞ ይሄ ነው ብዙ ጊዜ ፍራቻ ያለው እሱ ላይ ነው በሽተኞች ላይ ስራ ቦታ ከተናገርን ችግር ይመጣል ይፈራሉ ከስራ እንባረራለን ብለው ይፈራሉ እኔ ፎርስ ቸርች ካይዘር ፐርማነንት ሲሰራ let me tell you this a breast cancer patient of mine her boss bought a recliner and brought into the office people really show a lot of grace and support during this time now you can go through this ሌላው የሰራውን ሌላው ያለፈበትን እኔስ ለምን አላልፍም ብሎ ማሰብ ነው እና ብዙ breast cancer patients by the way are survivors most of them are cured and I will tell you this I would like to have 1000 patients with breast cancer rather than having 50 with pancreatic cancer it's just a very very different disease ብዙዎቹ breast cancer patients በትክክል ከተሰራ ስራው በጊዜ ከተገኘ ለምሳሌ አሁን የነማዛን ሰርቪስ በደንብ መጠቀም ከተቻለ ሰው curiosity ይዞት ራሱን ከመንትሮ most people are cured literally እና መፍራት የለብንም እና መበርታት አለብን ደፋሮች መሆን አለብን ብዬ ነው መመክረው በዚህ ጊዜ thank you ከዚህ ተያይዞ እዚህ ላይ ልጨምር አንዴ እኔም I can't emphasize ምንፈራው እኮ እኔ በዛ ጆሪ ስለማናቅም ነው አንዱ ፓርት እና ራሳችንን ኤጁኬት ማድረግና የራሳችን ብዙ ስህተቶች ደግሞ ይፈጠራሉ አሁን ማህሌትየም ላይ እንዳየነው እንግዲህና የመሳሰሉትና የራሳችን አድቮኬት ለመሆን ግን ማወቅ አለብንና መቼስ unfortunate ማህሌትየ what she going through ግን እንደ ማህሌት ያለ ሰው ሁሉን ነገር ፕሮሲጀሯን የሚያሳይ ሰው እንዳለው ዶክተር ሁላችንም ምንም ኃጢአት አይደለም ክፉ ስለሆነን አይደለም we're just a victim እና ግን ራሳችንን ኤጁኬት በማድረግ ለምን ጠይቀው ጥያቄና ይሄን በሽታ ለመወጣት የሚረዳ ይሄው ነውና ደጋግሜ አመሰግናለሁ አሁንም የኛን ሶሳይቲ ኦንኮሎጂስቶች ነርሶች ኒውትሪሽኒስቶች ሁላችሁምና ይሄ ነገር መቀጠል እንዳለበት ነው ይሄ ፕላትፎርም በጣም ይረዳናል ለብዙዎቻችንና ከበሽተኛው ሌላ ደግሞ ኬር ጊቨሩ ምንም ብዙ ስለማናቅ ሶሳይቲያችን ራሳችንን ለማስተማር መዘጋጀት አለብን በዚህ አጋጣሚ ሳረሳው ደግሞ የሰፖርት ግሩፓችን ስሙ ሁሉ ምሳሌ ነው እኛ we want to be an example so ምሳሌ ነው ያልነውና አሁን ደግሞ በዚህ በኮቪድ ምክንያት በውን ስለማንገናኝ በዙም እንገናኛለን እና ይሄንን ለምታዳምጡ ሰዎች በዚህ ጉዳይ ለምትሄዱ ኬር ጊቨሮችም እባካችሁ 703-395-6093 ኮንታክት አድርጉን 703-395-6093 ወይም abcsr.org ብላችሁ ገብታችሁ ከኛ ጋር ለመገናኘት ሞክሩ thank you መቤትዬ sorry ምን ችግር የለም ቅድማ የሳይድ ኢፌክቱን ብዙ ሰው ሳይድ ኢፌክቱን ይፈራል ኪሞቴራፒ ሲወስዱ ጸጉሬን አጣለው ወይንም ሌሎች አንዳንድ ሳይድ ኢፌክቶችን በመፍራት ህክምናውና የነዚህን ሳይድ ኢፌክቶች ኢዝሊ ያረግ የሚችል ሁኔታ አለ ወይ ወይንም ወይንም ሊቀንስ ወይንም ደግሞ ሊያጠፋ ባይችልም ሊቀንስ የሚያስችል ትሪትመንት አለ ወይ ዶክተር ዘውዱ okay yeah እኔን ነው የሚመለከተው let me say this chemotherapy ስንሰጥ we usually sit down እኔ የመጀመሪያ ቀን በሽተኞችን new patient ሳይ I spend an hour and a half with each patient በተለይ cancer treatment የሚያስፈልጋቸው መሆኑን determine ካረኩኝ በኋላ now we try to teach them we give them every information they need ለምሳሌ አሁን የጸጉር ጉዳይ yes there are some ice cold compression heart ያለው ምናምን ነገር አለ ሁሉ ቦታ የለም ሁሉ ሰንተር የለውም ግን ቤዚክ የሆነ
ላይፍን የሰውየውን የሴትዮዋን ህይወት ሊያጠቃት የሚችለውን ነገር ኤምፋሳይዝ እናደርጋለን ከሁሉ በላይ ሎንግ ተርም ኮምፕሊኬሽን ደግሞ ይመጣል ከዛ በኋላ the long term complication በመድኃኒቶቹ አይነት የተለያዩ ነገሮች አሉ ለምሳሌ ኤድራማይሲን ቀይ እንደውም we call it the red devil የሚባለው እሱ ለምሳሌ በምንሰጥበት ጊዜ በሽተኞቹ they may have problems with hair loss, they will have problems with the blood count, they can have problems with heart function. We all make sure we follow through protocols አሉ ሁሉም ነገር እና እኔ እንግዲህ I've been in practice in English graduate ያደረኩት 1995 ነው I can really count the number of patients I lost because of chemotherapy mostly እንትን ሆኗል በቃ በጣም እንትን ሆነናል በጣም as you get seasoned you know how to profile your patient and be proactive ከመጀመሪያው እና ለምሳሌ nausea vomiting were much better today than what it was 20 years ago ብዙ መድኃኒቶች አሉን እና ለዚህም ነው ኪሞቴራፒ in residency ሲሰራ ኒውዮርክ ውስጥ used to be inpatient አሁን outpatient ሆኗል because we have a lot of medications በጣም strong medications so ስራ ከኪሞቴራፒ ከኦፊስ ወጥቶ ከኛ ኦፊስ ወጥቶ ወደ ቤት ይሄዳል ወደ ሬስቶራንት ነው የሚሄዱት አንዳንዶቹ because they are able to eat and used to get a lot of wasting ብዙ lose ያደርግ ነበር weight አሁን ትልቁ ችግራችን ብዙ ሰው weight gain እያደረገብን ነው because we are really controlling very well and now we give them instructions የዛምን ሰጠው ብቻ ሳይሆን ቤታቸው ይዘውት የሚሄዱት prescription እንሰጣቸዋለን we tell them go wait until you vomit እንላቸዋለን so instruction አለው once they start vomiting 2-3 times they have to go to emergency room and they can get IV medication and we control that usually የምፈራው ጊዜ ኪሞቴራፒ ሲሰጣቸው ኢንፌክሽን መጥፎ ኢንፌክሽን ሊኖር ይችላል ምክንያቱም ኢሚዩን ሲስተማቸውን ኋይ ሴላቸው ምናምናቸውን ስለሚያወርድ እኔ በፕሮቶኮል በራሴ ሆስፒታል ብዙዎቹ እንደሱ አደረጉም በየሳምንቱ ነው ብለድ ካውንታቸውን እንትን የምናደርገው እያንዳንዱ ነርስ በሽተኞቻቸውን እያንዳንዳቸውን ነው ያውቃቸዋል they have given them their cell phones በሽተኞቹ free access አላቸው ለነርሶቹ እና as soon as we see their blood counts are really in bad shape then we act before even something happened to them because we track each patient እና እንደዛ ከማድረጋችን የተነሳ ብዙ ጊዜ በሽተኞቻችን አይሞቱም ግን ለምሳሌ ታክሶቲር ማንሰጣቸው ይሄ ፐሪፈራል ነርቫቸውን አፌክት የሚያደርግ ነገር ሊያጠቃቸው ይችላል which usually gets better ግን here is what I always try to tell my patients which I always tell my children also do not sacrifice the future for the inconveniences of the immediate ምላቸው አሁን ለምሳሌ ጸጉር ሲወድቅ ለሴት ልጅ በጣም ያስጨንቃል በጣም እንትን ይላቸዋል ግን let me tell you when I did my fellowship I had a ጥቁር lady ነበረች she was from one of these island countries she has never had a single clothes match ያላረገ የምታረገው ሃት የምታረገው ተርብን የተለያየ ነው ብረስት ካንሰር ነበራትና ፋሽን አርጋው ነበር እና ምንድነው ምለው ኪሞቴራፒው ሲቆም ግን it comes back and it comes back actually what you had as childhood na more curly ሆኖ ይመለሳልና የሚመለስ ነገር ነው ኢሞሽኑ ብዙ አይጉዳችሁ ነው ምላችሁ ምንድነው we try to support them as much as we are good መጨረሻ ላይ ማድረግ ያለባቸው እንመክራቸዋለን ግን ነፍሳቸውን የሚገዳደር በሽታው ተሰራይቶ ችግር እንዳይመጣ we really take our time to explain to them this shall pass help us to take you through this ነው ምንላቸው እና መጨረሻ ላይ ምንድነው የሚሆነው is amount of trust we develop with our patients እኔ ብዙ ችግር የለኝም ከበሽተኞቼ ጋር because ተሰጥቻቸው ያለው ሰው ነኝ ነርሶቼ ተሰጥተው ያሉ ናቸው they trust us so very well and we are advocates of our patients በጣም የሚገርምሽ ነገር እሱ ነው እና ትልቁ ችግሩ ትልቅ ከተማ ያለ medical care I used to practice in Northern Virginia Fairfax አካባቢ I know what it looks like leave alone patients even doctors who are numbers in Fairfax Hospital እና ያ እንዳይሆን መጠንቀቅ ነው እና ያን ደግሞ proactive በመሆን due diligence በመስራት ኢንፎርሜሽን በመሰብሰብ
what is good for me, what is not good for me. እና ከመፍራት ሳይሆን ኢንፎርሜሽን ሰብስቦ ፕራግማቲክ ሆኖ ነገሮችን ውሳኔ ውስጥ መግባት ነው የምለው እኔ። ምክንያቱም ብዙ ጊዜ አንዳንዶቹ ዝም ብሎ እርግፍ አድርገው ይተውታል። እርግፍ አድርገው ተትቶ የሚቀመጡበት ነገር አይደለም። እኔ እነግራቸዋለሁ እና እምቢ ካሉኝ it is your right, my burden is off my shoulder ነው የምላቸው። ምንም ማድረግ አልችልም ከዛ በኋላ። በጣም ጥቂቶች በሽተኞች እንደዛ የሚሆኑ ግን develop our relationship and really do your due diligence. ሌላው even support group ውስጥ support system ውስጥ if you find a very encouraging person, you can be encouraged. If you find somebody who may otherwise how chemotherapy is bad and badly የሆነ ነገር ካለም discouragement አለ እና እግዚአብሔር ሁላችንንም differently ነው የመረጠን። የሚገርማችሁ ነገር some people hold it up very well, some people don't. እኔ እንደዚህ አይነት በሽተኞች አሉኝ ግን to the level of admitting them to the hospital, taking care of them ያረኳቸው በሽተኞች አሉ። breast cancer በሽተኛ አለች እንደዛ ግን she is done እና she has a HER2 positive የሆነ tumor ነበር የልጆች እናት ነች እና she is still living with me እና that is always a joy for me እና ይቻላል እና አለመፍራት ነው ዋናው እና የምታምኑትን ኦንኮሎጂስት ሰፖርት ሲስተም አዘጋጅታችሁ እንትን ማለት ነው። ቬሮኒካ ቅድም ያልሽው ደግሞ caregivers are the ones who are forgotten heroes. I always say this, caregivers are always forgotten. ምክንያቱም caregivers will go through a lot of emotional trauma too. እና ለነሱም ሰፖርት የሚደረግበት ሁኔታ ቢኖር it is very good. ምክንያቱም ካንሰር የአንድ ሰው በሽታ አይደለም። Cancer is a disease of the society. It affects everybody. ማንም affected አልሆንም ሊና አይችልም በቤተሰብ ውስጥ ካንሰር ያለው በሽተኛ ካለ ሊቨር በሶሳይቲም እንደሱ አፌክት ያደርጋልና አንድ ላይ መሆን ያለብን ቦታ ቢኖር ሁልጊዜም ብሎኔ ካንሰር ላይ ነው። ታንክ ዩ። ኦኬ የሚቀጥለው ጥያቄ ጂኖሚክ ቴስቲንግ የሚባል አለና ምንድነው እሱ ደግሞ ቱመሩን ስለሱ ምንድነው የሚነግረን እና ማን ነው ምን አይነት በሽተኛ ነው እንደዚህ አይነቱን ትሪትመንት ሬኮመንድ የሚደረገው? እንግዲህ ቅድም እንዳልኩት ኦንኮታይፕ ዲኤክስ ያልኩት እሱ ነበር እና ምንድነው በሽታው ራሱ ጂኖሚክስ ሲሰራ ኦንኮታይፕ ዲኤክስ አለ ማሞ ሳይት የሚባላል ብዙ ሁለት አይነቶች ናቸው and usually we do the oncotype DX. Basically what it profiles the disease, is it fast dividing or slow dividing? If it is slow dividing, then chemotherapy does not help you. Chemotherapy የሚሰራው ፋስት መልቲፕላይ የሚያደርጉ ሴሎች ላይ ነው። በተለያየ ሴል ሳይክል እንግዲህ ሴል ራሱ መልቲፕሊኬሽኑ ሴል ሳይክልስ አለው። ኪሞቴራፒ የሚሰራው በተለያየ ሳይክል ላይ ነው እና ዩዥዋሊ ኮምባይን አድርገን ነው የምንሰጠው እና ስለዚህ if the proliferation of the cells is high, ቅድም ያልኩት ነው recurrence score of 25 or higher on oncotype DX study, then we will commit ourselves to treat those patients with chemotherapy irrespective of their age, irrespective of unless the tumor is really small. And help will help us for us to make decisions whether to give chemotherapy or no chemotherapy. Okay. Routine ሆኗል በነገራችን ላይ it's routine. Okay. Even in a small town where I am, we do it routinely. እሺ የሚቀጥለው ጥያቄ ደግሞ ክሊኒካል ትራያልስ ላይ በተመሰረተ ነውና አንዳንድ ሰዎች ሁሉንም ትሪትመንት ወስጃለሁ አፕሩቭ የተደረገ ትሪትመንት ወስጃለሁ አሁን ክሊኒካል ትራያል መውሰድ ፈልጋለሁ ይላሉና መጀመሪያ ክሊኒካል ትራያል ምንድነው እንዴት ያሉ ፔሸንቶች ወይም በሽተኞች ናቸው ክሊኒካል ትራያል ሬኮመንድ የሚደረጉት ከሬኮመንድ ደግሞ ከተደረጉ በኋላ የት ነው ይሄንን ክሊኒካል ትራያል ሊያገኙ የሚችሉት? እንግዲህ ጥያቄ እንደጠየቁት ግን ካልተመለሰ ጠይቃለሁ። No, እንግዲህ ይሄ clinical trials usually in the patient with advanced staging. If a patient has a regular, stage 1, stage 2 breast cancer ካለ stage 3 breast cancer ካለ you really do go through the standard of care because we already know what works for these people better.
So we go through the standard of care according to the patient situation. Again, stage 4 breast cancer ያለው በሽተኛ ካለ, okay, then it is very difficult to cure those patients. Already ተሰራይቷል ማለት ነው. እንደነሱ ላሉት and I offer them. Sometimes I just call, and I don't do clinical trials. It's a small town hospital. I always refer them out. Young day transport መመላለሱን ከቻሉት ነው. እና ብዙ ጊዜ will be in larger medical centers, whether they are teaching or non-teaching hospital. ግን ብዙ ጊዜ they will have access to the research. Usually principal investigator የትም ቦታ ሊሆን ይችላል. እና is it a phase 1 or phase 2 or phase 3 clinical trial ላይ መሆኑ እንግዲህ ይታወቃል. phase 1 phase 2 ከሆነ ያው በአካባቢው ላይ phase 3 ግን ብዙ ሰንተሮች ኢንቮልቭድ የሚሆኑበት ስለሆነ እንደዛ የደረሰ ቦታ ለምሳሌ ነው ለኔ ለቅርቤ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ከንታኪ አለ፣ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሉቭል አለ፣ ኖርተን ሆስፒታል የሚባል አለ ሉቭል፣ ደግሞ ቫንደርቢልት ደግሞ ናሽቪል አለ። እና I have really relationship with most of them, including Nashville, but I'm strong relationship አለኝ። እና stage 4 ላላቸው if there is any promising trial, I would always send them out. ለምን አንዳንዴ ኪሞቴራፒ ከጀመርኩኝ they may be disqualified for some trials. So እና ብዙ ጊዜ ራን የሚያደርጉበት ያንን ክሊኒካል ትራያል ራን የሚያደርጉበት ኢንስቲትዩሽን እንልካቸዋለን። መሄድ አንችልም ካሉም which could be the case, I usually have many options to treat those patients with stage 4 disease. እና በነገራችን ላይ stage 4 breast cancer, I have patients who are with me for many years. It doesn't mean that they're death sentence. የሚገርማችሁ ነገር we are in a very different age. ዋናው ነገር what really determines most is the biology of the disease. If the biology of the disease is stubborn from get-go, if it is really aggressive from get-go, it's very difficult to cure a patient, nor to keep them with you for a long time. Again, clinical trials generally, as a principle, will be conducted in larger medical centers. Okay. ወደሚቀጥለው ደግሞ ጥያቄ ፈርቲሊቲ ወይንም ልጅ መውለድን በተመለከተ ነው። አንዳንድ ሴቶች ለምሳሌ ትሪትመንት ቴራፒ ከታዘዘላቸው በኋላ ይሄን ትሪትመንት ከወሰድኩ በኋላ ልጅ የመውለድ እድሌ ያነሰ ወይንም የመነመነ ይሆናል ብለው ይፈራሉና በዚህ ይሄንን አይነቱን ሪስክ የሌለው ትሪትመንት አለ ወይ ወይንስ ይሄ እንደዚህ ትሪትመንቶቹ እንደዚህ አይነት ሪስክ አላቸው ወይ? መጀመሪያ ካላቸው ደግሞ ይሄ የሌላ እንዳይዛቸው ሪስኩን አቮይድ የሚያደርግ ትሪትመንት አለ ወይ? well እንግዲህ ኪሞቴራፒ ከመስጠታችን በፊት women in their reproductive age ላይ ያሉ ከሆነ and if they have not completed a family, we have to counsel them. እና counsel አድርገን they may have an option to harvest their ovaries and freeze them. The same thing what we do with men with testicular cancer, and they will have their sperms, freeze አድርጎ ማስቀመጥ ይቻላል። እንግዲህ የሱ ደግሞ የራሱ እንትን ስላለ we just send them to the places where those services are available with the finances or ምናምን they have to deal with that. ኪሞቴራፒ መሰጠት ካለ ለምሳሌ ኢንፍላማቶሪ ብሬስት ካንሰር ያላት በሽተኛ ጊዜ የላትም። ስለዚህ አሁን እንደነሱ አይነቱን በሽተኞች we really try to start on chemotherapy as soon as we can. እና the younger the patient is, the more resistant the ovaries could be, and sometimes we have seen women to get pregnant later on their own. But አሁን ትልቁ ችግሩ ያው they are in their 40s or in their mid 30s ምናምን ሆኖ
ስንሰጣቸው chemotherapy, we have a good chance we may knock down the ovaries depending on what type of regimen we give them. እና ለምሳሌ የወር አበባቸው የሚመጣ ሰዎች በወር አበባቸው ይቆማል. Then that tells you we have really tipped them into menopause age ማለት ነው. እና ይሄ በጣም አስቸጋሪ ጉዳይ ይሆናል. የትኛው ነው የሚመረጠው? You know, የትኛው ነው የሚመረጠው? ምክንያቱም everybody want to have a child, which is a blessing. On the other hand, at what cost ሊመጣ ይችላል መጨረሻ ላይ እንደዚህ አይነት ሁኔታ ሲገባና then they will face a very difficult decision. Even if they want to harvest their ovaries, their eggs and their ማስቀመጥ የሚፈልጉ, then comes the finances. ምክንያቱም ገንዘብ ያስፈልጋል ያንን ነገር ስቶር አድርጎ ለማስቀመጥ እና በኋላ ለመጠቀም እና fortunately, though ለመናገር most of my patients are in their 30s and 40s who already have children. The youngest I had was 26 እዚህ ከንተከ ከመጣ በኋላ so I already had 4 children. And it has never been an issue for me. Again, I'm sure this is an issue in many places, በተለይ ትልቅ ከተማ where women delay marriage, where they delay having children because of their professional careers. I can see how this could be a problem with many people. ሌላው ደግሞ አንድ ሰው ትሪትመንት ላይ ያለ ፕሬግናንት ሊሆን ይችላል ወይ እርጉዝ ሊሆን ይችላል ወይ ሊያረግዝ ይችላል ወይ? Well, we try to tell them to use contraceptives. Okay. ምንድነው? Because the pregnancy in early stage, first trimester ላይ affected ሊሆን ይችላል. ስለዚህ we discourage pregnancy to occur while they are on chemotherapy period. ግን women coming to us being pregnant in the first place is always a challenge. እና second trimester and higher እስከሆኑ ድረስ we'll just go ahead and finish the local treatment. We cannot give them radiation therapy በዛ ጊዜ pregnant እያሉ. So we ended up doing mastectomy እነሱ ላይ, and then we go into chemotherapy. And እኔ ፌሎሺፕ እያለሁ ያጠናናቸው በሽተኞችና ልጆች ነበሩ. Really, it is safe to give chemotherapy during the second and third trimester, third trimester. እዚህ ከንተኪ ከገባ በኋላ አንድ በሽተኛ አለችኝ, and she had a very wonderful one ልጅ ነው የተወለደው. ፒክቸር በፒክቸር ሆኛለሁ ኦፊስ ውስጥ ከልጁ ጋር. Really, and now he's 8 years old. Now ልጆቹ ለምንድን ነው ደግሞ የሚሆነው? እዛ አሁን ለምሳሌ አንቲባዮቲክስ መድኃኒት ኪሞቴራፒ ሲንሰጥ ወደ ብሬን ወደ ቀላሉ አይገባም. there is what we call blood brain barrier የሚባል ነገር አለ. Same thing with placenta. Placenta is a barrier for many things coming from outside to affect the baby. So usually they are protected. Chemotherapy will not cross into the baby. Okay. አመሰግናለሁ ዶክተር ዘውዱ። አሁን ደግሞ ወደ መዓዛ ደግሞ ልሄድ ነው እና I think ቅድም ሜንሽን አድርገሽዋል፣ ቅድም ጠቅሰሽዋል። ሬዲዬሽኑ በማሞግራም ስክሪን በመደረግ ወይም ዳያግኖስቲክ ማሞግራም በማድረግ የሚገኘው ሬዲዬሽን በጣም አነስተኛና በጣም ጉዳት እንደሌለው ነው የነገርሽና በዛ ላይ ትንሽ ብታብራሪልና ሌላው ደግሞ የአንድ በሽተኛ ሲሄድ የፊዚሻን ኦርደር ያስፈልገዋል ወይ ማሞግራም አንድ ሰው መደረግ ፈልጋለሁ ሲል የፊዚሻን ኦርደር ይዞ መምጣት አለበት ወይስ እንዴት ነው አንድ ሰው ስኬጁል የሚያደርገው ማሞግራም? ሬዲዬሽን ዶዝን በተመለከተ ከማሞግራም ሬዲዬሽን የምናገኘውን versus አሁን ለምሳሌ we're always radiated to background radiation ይባላል። ውጪ ብንወጣ ከቢልዲንግ ማቴሪያል፣ ኮስሚክ፣ ከፀሐይ እንደዚህ ከመሳሰሉት ነገሮች ላይ ሬዲዬሽን እናገኛለን። every year የምናገኘው ሬዲዬሽን በሜዠርመንት ይቀመጣል ማለት ነውና 3 millisieverts, it's a traditional measurement dose ነው። 3 millisieverts ከባክግራውንድ ሬዲዬሽን እናገኛለን ከውጪ ከቢልዲንግ ማቴሪያል ከፀሐይ ማለት ነው። አሁን
ማሞግራም የምናገኘው 0.04 ሚሊሲቨርት ነው። እንግዲህ ኮምፔር ስናገኘው በአንድ ዓመት የምናገኘውን ከናቹራል ባክግራውንድ ሬዲዬሽን ከአካባቢያችን ካለው በሙሉ በማሞግራም በስክሪኒንግ ማሞግራም የምናገኘው የሬዲዬሽን ዶዝ የ7 ሳምንት ሬዲዬሽን ዶዝ ነው ማለት ነው። በጣም ሚኒመም ነው፣ በጣም ትንሽ ነው። ሌላው ደግሞ if we stay outside ለ8 ሰዓት ብንቀመጥ ከዛ የምናገኘው ሬዲዬሽን is equivalent to the ከስክሪን ማሞግራም የምናገኘው ሬዲዬሽን ነው። ያንን ያህል ነው የምናገኘው እና it's very very minimal የሚጎዳን አይደለም። of course ማንኛውም ሬዲዬሽን ሴፍ አይደለም ይባላልና ስንሰጥ ሬዲዬሽኑን ማሞግራም በምናሰጥበት ጊዜ ማሽኑ ካልኩሌት አድርጎ የሚሰጠው የሬዲዬሽን ሶርስ to a minimal ነው። ስለዚህ ሃይ ዶዝ ሬዲዬሽን አይደለም። ኮምፔሪንግ ቱ አሁን ለምሳሌ ካት ስካን is very high dose። ፍሎሮስኮፒ የሚባል ስተዲ አለ ሪል ታይም ቪዊንግ። አሁን አፐር ጂአይ ሰዎች ሲነሱ ላይክ ስቶማካቸው እንትን ከሆነ በእንደሱ አይነት ላይክ ቤሪየም ሚኒማም ይባላል ላርጅ ኢንተስታይን ካንሰር ዳያግኖስ ለማድረግ የምናደርገው ፍሎሮስኮፒ ኤግዛም እና ካት ስካን ኤግዛም እነሱ ሃየር ዶዝ ሬዲዬሽን ናቸው። ላይክ አንጂዮግራም እነሱ ሃየር ዶዝ ሬዲዬሽን ናቸው። ማሞግራም ግን it's very minimal and now nobody should fear about the radiation dose። ያንን ሰጀስት አደርጋለሁኝ። የሁለተኛው ጥያቄ ምንድን ነበር? አንድ ሰው የማሞግራም ፊዚሻን ኦርደር ይዞ መምጣት አለበት ወይ ማሞግራም ለመደረግ እና እንዴት ነው ማሞግራም ስኬጁል የሚደረገው? በዚህ ዳያግኖስቲክ ስተዲ ከሆነ አሁን ለምሳሌ ኢንዲኬሽን ካላት አንድ ሴት ብሬስት ላምፕ ፊል ካደረገች፣ ኒፕል ዲስቻርጅ፣ ብለዲ፣ ዋተሪ ኦር ሚልኪ፣ እንደገና ደግሞ ብሬስት ፔን እነኛ የመሳሰሉትን ነገሮች ወይ ደግሞ ላምፕ አንደር ዘ አርም፣ ላምፕ ኢን ዘ ብሬስት፣ any type of abnormality like skin dimpling, like one of እቺን ነገር ሳልናገር ማለት አልፈልግም። ብሬስት ሰልፍ ኤግዛም በምታረጉበት ጊዜ ስኪን ዲምፕሊንግ ለአሁን አንዳንድ ሰዎች ሲስቁ ጥርሳቸው ላይ ምን አለ እንትን ጉንጫቸው ላይ ዲምፕል አለ አይደለም? ጡታችን ላይ ዲምፕል ካለ that's a sign of breast cancer too። እና ኒፕል ሪትራክሽን የሚባል ነገር አለ። ኒፕላችን ወደ ውስጥ ይገባል። that's another type of the sign of breast cancer። ኢቺ ኒፕል፣ ፍሌኪ ኒፕል እነዛ የመሳሰሉትን እና ለዳያግኖስቲክ ማሞግራም አንድ ሴት ከዶክተሯ ከፊዚሽዋና ኦርደር ተቀብላ መምጣት አለባት because it's diagnostic። but ለስክሪኒንግ ማሞግራም it's already approved። ሴት ራሷ ፊዚሽያን ካላት already ፋሚሊ ፕራክቲስ ዶክተር፣ ኢንተርናል ሜዲሲን ዶክተር ካላት የነሱን ስም እንትን አድርጋ ለስኬጁለር ጋር ደውላ የራሷን ስክሪኒንግ ማሞግራም ስኬጁል ማድረግ ትችላለች። ዶክተር ሬፈራል አያስፈልገውም። ኦኬ ቴንክ ዩ። አሁን ደግሞ ወደ ኤደን ዞራለሁ። ዳይት በተመለከተ ስለ ቬጂቴሪያን አንዳንድ ሰው ምን ይላል? ትሪትመንት ላይ ያለው ቬጂቴሪያን ዳይት ላይ ነው ሆነው ይላል። ቅድም በመጠኑ እንትን ብለሽዋል፣ ጠቅሰሽዋል። የቬጂቴሪያን ዳይት ምን ማለት ነው? የተለያዩ አይነት የቬጂቴሪያን ዳይት አለ። አንዳንዱ ቪጋን ይላል፣ አንዳንዱ ይላልና ከካንሰርን በተመለከተ ወይንም ስለዚህ ምን ትያለሽ? Okay. Vegetarian diet ወይንም vegan of course የተለያዩ ዳይቶች ናቸው። I mean vegetarian diet animal product ሊኖረው ይችላል። vegan diet totally animal product የለው። so difference እሱ ነው። የተለያዩ ደግሞ vegetarian ዳይቶች አሉ። አንዱ ለምሳሌ ላክቶ vegetarian የሚሏቸው አሉ። እነሱ exclude የሚያደርጉት meat, fish, poultry, eggs እነዚህን avoid ያደርጋሉ። ovo vegetarians የሚሏቸው ደግሞ እነሱም they exclude meat, poultry, seafood, dietary products, dairy products, I'm sorry, but allow eggs. And then there are ovo vegetarians who their diet excludes meat, fish, and poultry, but they allow dairy products, like they allow cheese, they allow yogurt, they do milk. And then there are the pescatarian diets, which is
they exclude meat, poultry, dairy, eggs, but they allow fish. Vegan, like I said, their diet excludes meat, poultry, fish, eggs, dairy products, and foods that contain any animal product. They are totally avoid. So these are some people, yes, I have heard that they do transition to a vegetarian diet during maybe treatment or after treatment of cancer. I think this is a personal choice. There's nothing wrong in eating. The one thing I would, like I said earlier, is to be careful with the type of meat you eat. Some of these meats, they can have hormone in them, but if it's fish, it may have certain chemicals in them. So we need to be very careful of those. Vegetarian diet, burgit, it's now of late is being recommended for a lot of diseases. It helps in the way, because it is vegetable, and obviously we also be careful how we prepare it, because a lot of the time traditionally vegetable prepare scenario, we totally kill the vegetable. By the time it gets to our plate, it has lost nutrient value most of the time. So making our vegetables, at least they need to be a little bit alive. When we eat something, it needs to be crunchy. We need to taste the vegetable. It does not need to be, I don't know, I'm having a hard time to describe it. Again, literally, vegetables. So all of those things we need to be careful about. There are different ways vegetable and cook steam we can bake it, and even baking and minimize the time that vegetable minimize the type of oil we use. And then oil at a certain temperature they become carcinogenic. So which is መጠንቀቅ ያለብን አሉ። ለምሳሌ ሃይ ሂት የሚወስዱ ኦይሎች አሉ፣ ሃይ ሂት የማይወስዱ። ለምሳሌ ኦሊቭ ኦይል አለ፣ የኩኪንግ ኦሊቭ ኦይል አለ፣ ቴምፕሬቸር ሃይ ቴምፕሬቸር የሚወስድ። ለምሳሌ any ለሰላጣ የምትጠቀሚበትን ኦሊቭ ኦይል you should never cook with it። ምክንያቱም እሳት እንትን የማለት አቅም የለውም። So you can see it smoking and changing colors right away most of the time. So እነዚህን ምግቦች we need to be careful of how we prepare them. በተለይ ይሄ personal choice ቢሆን እና vegetarian መሆን ፈልጋለሁ ቢሉ, there is enough way to maintain good health by eating vegetarian diet. Legumes ከሆነ ለምሳሌ እንደ ምስር፣ እንደ አተር፣ እንደ ሽምብራ፣ እነዚህ ነገሮች እንትንን ስጋን ሪፕሌስ ሊያደርጉ ይችላሉ። So they'll get their proteins. Most of the time ብዙ ጊዜ vegetarians እንዴት ፕሮቲን ታገኛላችሁ ነው most of the time የሰው question። ግን እነዚህ ምግቦች they are rich in አሁን ለምሳሌ ጤፍ ራሱ has good amount of protein in it ንጹህ ጤፍ ከሆነ። There are grains, ለምሳሌ nuts። ብዙ ጊዜ እንትን ምግብ አሰራራችን ላይ መጠንቀቅ ያለብን of course ምስር፣ አተር ምናምን the way we make it I think it's fine. It's not overcooked or anything ምክንያቱም መብሰል አለበት ለመብላት። ግን how do we cook it? Is it more fat in it? ምክንያቱም እነሱ ነገሮች we need to consider
when we prepare our food. ለምሳሌ for example any vegetable ለምሳሌ let's go back to the vegetable prepare ሳረግ ለምሳሌ አሁን ፋሶሊያ ለምሳሌ ሲዘጋጅ traditionally እኛ በባህላችን ይጠበሳል ፋሶሊያው ብቻውን በዘይት ተጠብሶ ካሮቱ ብቻውን ተጠብሶ that's how it's done and by the time this thing it's all fried up and then it comes back again to be cooked bashunkurtna whatever else we add to it አሁን ለምሳሌ what I do is ሁሉንም ከትፍና onion ሁሉም የሚገባበትን በሙሉ አደርግና I put it in the oven for 30 minutes at 400 degrees and that's all there is. It's cooked, it's done. So in this approach ስናደርግ ለምሳሌ ጎመን ወይንም ጥቅል ጎመን ስንሰራ it's also literally it's dead በእኛ traditionally ስንበላው it's not I mean it's mushy by the time we eat it. So እሱን ለምሳሌ not to overcook it. Vegetable ስንበላው ቴስቱንም መልቀቅ የለበትም ክራንቺነስንም መልቀቅ የለበትም because ያንን ካለፈ it's been overcooked. So there is no nutrient in what we eat ማለት ነው vegetable. ለካንሰር ፔሸንቶችን ብቻ ሳይሆን ደግሞ anybody in general የምንበላቸውን ፍሩቶች ለምሳሌ ብዙ ጊዜ we think ይሄንንም ያንንም ፍሩት ብሌንድ አድርገን ስለጠጣን we get nutrient ብለን እናስባለን which is yes we do ግን ደግሞ we need to not forget ስኳርነት እንዳለው ለምሳሌ አንዳንድ ሰው they may have cancer but they may be diabetic as well so yeah የጤና ምግብ ነው ግን እነሱ ነገሮች ስንጨምር we need to be careful not ለምሳሌ እዛ ውስጥ high fiber ያለው ነገር ለምሳሌ መጨመር አለብን raw spinach ለምሳሌ raw kale ለምሳሌ እነሱን ብንጨምር ኖሪሽ ያረጋናል ለማለት ነው ሌላው ደግሞ vegetarianoች ሁሉ ጊዜ I think ሰው ወደዛ የሚሄድበት በርግጥ naturally ከፍጥረትም ስንጀምር we were supposed to be vegetarians በኋላ you know ኃጢአት ከመገባ በኋላ የመጣ ነው ስጋን ነገር መብላት የጀመር ነው so ግን ቢሆንም ስጋ there's nothing bad about eating ስጋ ቀይ ስጋን ነው መጠንቀቅ ያለብን because of hormones ሌላውን በቀረ ግን if people like it yes it might help in healing process it might ምክንያቱም you get all these phytochemicals blend ቅድም ያልናቸው you get them and it will support your immune system it will help in your healing process it won't heal you but it will help in your healing process so a lot of people I think transition የሚያደርጉት ወደዛ ለዛ ብለው ነው ብዬ አስባለሁኝ እኔ I don't know እንግዲህ ዶክተር ምናልባት you might hear from your patients so you might you're muted መቤት አንድ ጥያቄ ልጠይቃት ከሰርቫይቨር የመጣ ጥያቄ አለ ጠይቂያ ኦኬ ከምሳሌ ሰርቫይቨር እህታችን ናት ምንድነው ከአሳ ውስጥ ሰጀስት የምታረጊው ሜርኩሪ የሌለው common fish that doesn't have any mercury codfish like red snappers those are good source salmon be careful where you get them wildlife ለምሳሌ wild Alaska salmon are good you be very careful where your source is at እነዚህ ነገር ከኤዥያ የሚመጣ ከሆነ you really want to stay away from it know where they come from if it's pure Alaska ብሎ ካለ you're good to go but if it says Thailand if it says China if it says ምክንያቱም this is fish farm so if you've ever had seen any እንትን እነዚህ ምንድነው የሚባለው
documentary አሳ እንዴት እንደሚያረቡ ሲታይ it is you don't want to see that እና so የሚቻል ከሆነ ሶርሱን ማወቁ ጥሩ ነው so cod red snappers most of the time not fresh water fish ይሏቸዋል those are good source በተቻለ bottom feeders የሚሏቸው አሉ እነሱን avoid ማድረግ thank you okay አመሰግናለሁ ኤደን ዶክተርን ድንገት ሌላ በቬgetarian diet experience ካለው በሽተኞች they choose not if that kind of seems to contribute to that idea ካላቸው እንዲጨምሩ ብዬ ነው እሺ ዶክተር ዘውዱ ሚውትድ ነው ዶክተር ዘውዱ ሚውት አንሚውት አድርገው ራስን እባክህ ሶሪ ይቅርታ ኤደን እኔ የምኖረው ከንታኪ ነው so yeah you understand what I'm talking about yes so you know it's a lot of meat eating communities ነው የምኖረው ግን ዳይት ብዙ ጊዜም ብሎኔ የNH5 servings የሚሉት አለ አይደለ ባላንስድ ፉድ እና እሱን ብሉ ብዬ ነው የምመክራቸው እኔ ለምን they need the vegetables they need the proteins they need carbohydrate ግን to balance it ነው በጣም እንትን የለንም you know there is no data that I know where research has been done this is the type of diet you have to recommend የሚል ለምሳሌ አሁን when it comes to heart disease they talk about Mediterranean diet how good it is for the heart patient you know but for cancer patient is specific የሆነ diet የሚል እኔ personally information የለኝም ግን ምንድነው ዋናው ነገር ትንንሽ አርጎ መብላት ነው እና portion control ነው weighታቸውን control ማድረግ ነው really we eat more than the body needs you know that's the problem in America ሌላው ቅድም ያልሽውን በደንብ እየሰማዎች ነበር አሁን ለምሳሌ GMO የሚሉት አለ የፍሩት እንዴት እንደምንትን it is so difficult unless you really specifically go and say okay I want only to have organic ones how comfortable are we that truly they are avoiding all those other types you know ስማቸው ስላለበት ብቻ አይደለም same thing with this animal product ለምሳሌ አሁን ከንታኪ አካባቢ you can really go and order from Mennonites and some small farmers በደንብ አድርገው በግራስ እንትን የሚሏቸውን animals ይሸጡልሻል ያው slaughter ቦታ አለ you can really share with other people we have never done it but there are other possibilities like that ግን in general animal protein የበዛበት ነገር may have something to do with so many of the diseases that we see also lemon with extra carbohydrates they consume ብዙ ጊዜ ግን መጨረሻ ላይ ከኦቤሲቲ ጋር ይመጣል ሌላው of course the factor the most of course if somebody already has a genetic predisposition for cancer to happen it will happen you know እና ብዙ ነገሮች ናቸው cancer pathogenesis ውስጥ የሚገቡት cause effect relationship ብለን ልንሄድባቸው የምንችላቸው we can count them tobacco and lung cancer pancreatic cancer you know kidney cancer bladder cancer የተመሰለ tobacco በሚመለከት ለምሳሌ አሁን if you really say liver cancer we can say okay hepatitis C or hepatitis B can cause those problems in ለምሳሌ አሁን ቢላርዚያ እና bladder cancer cause relationship አላቸው ብዙ እዚህ ሀገር ባይኖር አሁን ለምሳሌ ኢጂፕት ምናምን some viruses ለምሳሌ አሁን ትልቁ which I really want to tell the public at large is HPV is a big virus is known now to cause cervical cancer we have now vaccination for many years same thing is causing a lot of oral cavity mouth cancer ብዙ cause እያደረገ ነው those people who have never smoked coming down with you know እንደሱ አይነቱ ካንሰሮች እና and I'm hoping that the vaccination that has been started in the last 10-15 years hopefully will
really cut down the incidence of those types of cancers in the future, because that is really, there is very strong association. In diet specifically, really, if you eat this diet, it's better to prevent it. Emil, I don't have any information. Doctor, how about soy supplements or herbal supplements ለሚወስዱ ሰዎች during treatment recommended ነው ወይንስ ምንድን ነው በዛ ዙሪያ ያለ አስተያየት? እኔ I have a very maybe my information is not complete. ግን ብዙ ጊዜ herbal supplements ሲወሰድ, do we really know what is in that herb? Yeah. Do we know, do you have any information what it contains? ለምሳሌ አንዳንድ እንትኖች, they can completely antagonize your chemotherapy. Yeah. You know, so as a rule, since I don't have any information and you have no proof that these supplements are going to help you, the best thing you can do is just stop it. ለምን proved የሆነ መድኃኒት እየሰራ ያለ መድኃኒት ያንን የሚቀናቀንብሽ ነገር አትፈልጊም። ይቀናቀን አይቀናቀን የሚወስዱት ነገር የምታውቀው ደግሞ ነገር የለም። ምክንያቱም ብዙ ጊዜ they are very poorly regulated. You know, FDA does not regulate all these medications in the pharmacy. You know, most pharmacies make more money by selling those things. You'll be surprised, than prescription drugs. እና በጣም የሚገርማችሁ ነገር ደግሞ እዚህ ሀገር, this is my again personal bias, they damage the body, they don't protect the body the way it should be cared. They really, you know, በማጤስም በብዙ ምግብ በመብላትም በምናምን ራሳቸውን በድለው በቫይታሚን በመውሰድ እና በምናምን የሚጠግኑት ነው የሚመስላቸው። እኔ ሁሉ ጊዜ የምላቸው don't burn the temple. Yes. Don't burn the temple. You know, እኔ እንግዲህ የባላገር ልጅ ነኝ. You know, አሁን ባላገር ውስጥ የሚኖሩ ሰዎች ሐኪም አውቶ ማውቁ ምናምን ማውቁ ሰዎች, I can assure you they were having organic food. Yes, they do. ገበሬዎች ናቸው. They farm, they walk a long distance, then they tend to be healthier without ሐኪም. እና ምንድነው ከኔቸር ጋር ተስማምቶ መኖር ችለዋል ማለት ነው። እና ምንድነው እኛ ሲቪላይዝድ ስንሆን, ይሄ ተማርን ስለና ከተማ ሰዎች ስንሆን ከብዙ ነገሮች ውስጥ ገብተናል, inactive ሆነናልና, and I try to ground people, just be like that farmer ነው የምለው። And I have farmers who are in their 90s. You have no idea they're in their 90s. Truly ገርማችኋል. Hard working ናቸው, በጣም physical work ነው ያላቸው. The more I work from, they can't be over 400 pounds because they can't farm. Most of them are really trimmed people. No? They're the ones who make it to live longer. No? That's my personal advice. Just eat the 5 until balance ምግቡ herb የተባለ ነገር በተለይ at least chemotherapy በምታገኙበት ጊዜ, because there are some herbs that are already known to interfere with some chemotherapy drugs. እና regulatory ስላልሆነ information ስለሌለን, you know, I just try to discourage them. Okay. ነገራችን ላይ ሜጋ ቫይታሚንስ ብትወስጂ, ሜጋ ዶዝ ኦፍ ዚስ ብትወስጂ, የሚገርምሽ ነገር እኮ you don't absorb it, you just flush it out in your urine anyway. It just goes out. We don't, the mother nature does not absorb only what it keeps. It just sends out what it does not need. And the other thing also is like some people, especially they go through chemo. And as I was preparing for this, I was reading a lot, and they prepare for chemo, but then after chemo, because it does affect their immune system, they try to take a lot of these supplements to counteract that. But what they're missing is that some of these supplements, let's say the fat soluble supplements, for example, ሰውነታችን ውስጥ የሚቀመጡ ናቸው, ምክንያቱም በፋት absorb የሚደረጉ ናቸው. Like they're called fat soluble. And then there's water soluble vitamins like vitamin C. ሰውነትሽ ካልፈለገው, it will flush it out. But these fat soluble vitamins, they stay in the body. And if we're taking more than what is recommended for us, it can poison us.
and we need to be very careful on those things. Plus, Dr. Ndalu, herbal supplements. Yes, people take them. Again, እሳቸው እንዳሉት regulation የለውም. Especially when you're taking chemotherapy, it's something as intensive treatment as that. You don't want taking something that will interact with that, and you know, all the hard work that you put in, your doctors put in, zero magawatu. So if you're taking supplement, do not take supplement without talking with your doctor. Let them know whatever supplement you're taking. Doctors your primary physician might order saying, okay, you need calcium because your bones are really soft or whatever. You may need vitamin D. Whatever supplement you're taking, if you have a doctor, oncologist kalle, oncologist, whatever list of vitamins, supplements, either a doctor ordered it, not ordered it, they must know. They must know so that when they give the chemo, they can say, no, we would like for you to be off of this. But if it is a vitamin D or a calcium, they might say, okay, we know what you need it for. They may say it's okay for them to give you your your chemo. So doctorochin, የምንወስደውን supplement, የምንወስደውን ስፔሻሊስቶች ብቻ አይደሉም, even our primary recommend ሳያደርጉልን ራሳችን over the counter ሄደን ፈልገን የምንወስደውን, we should always notify. So that's my thing with supplement as well. እሳቸው እንዳሉት it's not ideal ለሰው በተለይ chemotherapy or radiation, anything ለሚወስድ እንደዚህ intense therapy ሆነ ነገር ለሚወስድ ሰው, you want to be very much careful. ሌላው ኦርጋኒክ ምግብ ለተባለው, ኦርጋኒክ ምግብ እንግዲህ it's hard እዚህ ሀገር የማርኬቲንግም ቱል ሆኗል for አሁን, ምክንያቱም ሰው ሁሉ ጤናው ላይ ፎከስ ማድረግ ስለጀመረ organic ነው ካሉ they make money. So you have to be very careful. But there are dirty dozen የምንላቸው አሉ, that as much as you can, that you eat organic ብለው ለሚያመጡት, you want to eat those organic. ለምሳሌ, I'm going to read the lists because I can't remember all of them. Strawberries, lemon, pesticide ሲረጭ strawberries እንትኑን ካየነው, strawberry, the skin of it it's porous, so it absorbs these pesticides. Grapes, celery, spinach, bell peppers, sweet ትልልቁ peppers, cucumbers, tomatoes, snap peas, the jalapeno pepper, hot peppers, kale, collard greens, things that are leafy, that are open. Spray ሲያደርጉ ላዩ ላይ የሚያርፍበት ነገር direct. ለምሳሌ ሙዝ ከሆነ organic ባይሆን, it's okay, you can wash it, but it has skin thick enough to protect the inside of it, right? Whereas if I'm eating strawberry, it's different. So እነዚህ 12, particularly እነዚህ 12ቱ, it's crucial. ምንገዛ ከሆነ those are the ones ገንዘባችንን አውጥተን መግዛት ያለብን ነገሮች ቢኖሩ እነሱ ናቸው። ሌላው በቀረ የምንበላቸውን ቬጅታብሎች በደንብ አጥበን, you can use apple cider vinegar, ስፔሻሊ የሆነ ማጠቢያ መጠቀም አያስፈልገንም. apple cider vinegar መጠቀም እንችላለን, or vinegar መጠቀም እንችላለን. በደንብ አድርገን እንትኑን አጥበን ለመብላት እንድንችል. So if you have the money to support ራስሽን እና ሁሉን የምበላው ምግብ ኦርጋኒክ ነው ይሁን ብለው ለሚል ሰው, they can. It's not a problem. The crucial ones are the ones that I just mentioned. እነሱ በተቻለ you want them to be organic. Okay.
እሺ በጣም አመሰግናለሁ ኤደን። አሁን መጨረሻ ማህሌትን ጥያቄ ካላት ለእሷም እድል ሰጥና ከዛ ቬሮኒካም ሁላችሁም የመጨረሻ ሪማርክ ካላችሁ ሀሳብ መካፈል የምትፈልጉትን እሱን አድርገን ውይይታችንን በዛ እንዘጋለን። መጀመሪያ ማህሌት ካንቺ ጀምራል። ኦኬ ጥያቄ እንኳን የለኝም ቢካዝ አይ ቲንክ እኔ ሁለት ጊዜ የመጀመሪያ ጊዜም ዳያግኖስ የሆንኩ ጊዜ አሁንም ያው ፓርት ኦፍ ዘ ሰርቪስስ ከኒውትሪሽኒስት ጋር ያገናኙሻል እና they talk to you what do you like to eat ምንድነው መብላት የምትወጂው what to avoid things like that እና ያው ኤደን እንዳለችው ሞስትሊ ያው ከለርፉል ምግብ ቢ ነው የተባልኩት like always ቀይ ስር ሆነ ቤል ፔፐርስ ሁሉ ጊዜ የምትበያቸው ከለር ይኖራቸው እና ስጋ they just said like maybe ትንሽ 8 ounce ምትሆን a week you don't need that much ስጋ so at the time እኔ ብዙ ስጋ ኬር ስለማላደርግ አልበላም ነበር ስጋ አሁን because of my liver I need protein because so I'm back to eating meat but not as much ያው ግን lean meat ነው ያው አሳ again wild caught መሆን አለበት and not mostly vegetables no the only thing is እኔ አሁን like a couple of weeks ago because the chemo put my blood count my white blood count down I was considered neutropenic እና ያው blood transfusion ምናምን አግኝቼ ነበር ግን hemoglobin low ነበር infection እንዳይዘኝ ብለው so I was told not to eat any kind of fruits not even fruits yeah okay. because especially well not any kind of fruits let me correct that fruits that are not milat fruit I can have but ምንም በደንብ እንኳን ቢታጠብ you know they said just wait until your blood count is high to do because I used to do like in the strawberry juice but kale ሆነ በስፒናች ከትንሽ ተልባ ጋር ምናምን just sustain you አላለ different ነገር ግን at that time I wasn't having it and another thing ደግሞ ምንድነው ከኪሞ patient ጋር yeah we all know your side effects of chemo one of the things it does is it changes the taste of your mouth taste bud so you have this breath meal metallic taste so nothing tastes good ውሃ በግዴ ነው መጠጣው like lemon ምናምን ተደርጎበት I have to drink you have to hydrate but I try to find something else way but juice way so ሁሉ ጊዜ እየቀያየርሽ whatever works for you so everybody's different ግን definitely I think for cancer patients especially the agar they link you up with a nutritionist and they tell you አንቺ በምትፈልጊ የምትወጃቸው ምግቦች ምንድነው just based on that yeah you can have a little bit of this a little bit of that and then it's okay to spoil yourself with ice cream I was like okay thank you I didn't know I can have ice cream sweet ነገራት ሁሉ ስለሚባል I was like totally off ግን so balance ማድረጉ is important so that's what I've learned from my journey and also when you're going through chemo the other suggestion I have is that prepare before you go through your chemotherapy prepare a variety of things like maybe light things like soup whatever it is that you desire make them and freeze them so when you go through chemo sometimes smell irritates or it makes you nauseous and I think of course like you said your taste bud changes so try your best to do that before the chemo time and then like you said also because of your white blood cell count እነዚህን እንደ ስትራበሪ እንትን ያለ ፍሩቶች አንዱ ምንትን እንዳት የፈለጉበት obviously infection and all these different bacteria that are introduced to certain things those are obviously dangerous plus ደግሞ እንትኑን እነዚህ pesticides and stuff are also not good for you so these
fruits obviously avoid ማድረግ አለብሽ and making sure ለራስሽ የሚመችሽን yes you don't want to eat ice cream all the time but if you want to eat a little bit of ice cream then go for it and like I said you can make these things also a healthier version for yourself you can mix these fruits and maybe add a little bit of whether it's almond milk or whatever and freeze it and when it's time for you that you feel like eating ice cream or whatever you can just scoop that put it on your plate and enjoy it you don't necessarily have to have the dairy ice cream but if you want that don't deprive yourself because as you're going through that you need your strength you need your immune system to be supported as well thank you Maybe I have to leave you guys. በጣም እናመሰግናለን. I have a Zoom meeting again with another one at 4:30. But sorry, Veronica Hantanarkush. I really appreciate this a good discussion we had, and I did learn a lot. Believe it or not, that in Kwanzi Kanante Garba Mohoni. Thank you so much, Lamales. I have to go if you don't mind. Okay. Thank you. Okay. Thank you. እኔ በዚህ አጋጣሚ ማህሌት በዩቲዩብ እከታተልሻለሁ በጣም ነው ማከብርሽ በጣም ነው ሰፖርት ማድረግሽ ምክንያቱም ማን እንደዚህ ደፍሮ የኛን ህብረተሰብ የሚያስተምር ሰው የለም እና ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን እያደረግሽ ነው ያለሽው I'm rooting for you ጸልይልሻለሁ ጥሩ ሪከቨሪ መኝልሻለሁ ሁሉም ሰው እንዳንቺ አይነት ጥንካሬ ቢኖረው እመኝለታለሁ እና በዚህ አጋጣሚ አክኖሌጅ ላደርግ ፈልጋለሁ thank you በጣም I really appreciate you this is my first time seeing you meeting you again stay encouraged you are your own advocate keep up what you're doing you are an example beyond you can ever imagine thank you እኔ ማህሌትን አንድ ነገር ማለት ፈልጋለሁኝ Yeah, but go ahead please ማህሌት you're a brave young lady በጣም የምትገርሚ ነሽ ምልሽ በስራ ላይ I deal with breast cancer patient every single day strengths በጣም ይገርማል keep fighting I think you're done now you don't have to worry about your breast cancer anymore ስለዚህ ጆርኔሽን ነው በደስታ ቀጥ እግዚአብሔር እንዲረዳሽ ጸልይልሻለሁኝ አትፍሪ አትደንግጪ just በርቺ ሌሎችንም ደግሞ እንደዚህ ገባሽ ኢንከሬጅ አድርጊ ይኸውልሽ እንዳንቺ አይነት ጠንካራ ምሳሌ የሆኑ ሰዎች ያስፈልጉናል ሰዎች እንዳይፈሩ ማሞግራም እንዲነሱ ስለዚህ እግዚአብሔር ይባርክሽ ጨረሻ ቬሮኒካ የምትሰጪው ሪማርክ ካለ በተለይ ደግሞ የአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስን በተመለከተ ሄዳለባት I can't thank you enough ማለት ያው ሁሌ እንትላታለሁ በቃ እግዚአብሔር keep shining በእውነት አንቺ ትልቅ እንትን ይዘሽ ልካችሁ you're beautiful እግዚአብሔር ጸጋንች ላይ እናየዋለንና ሚያቀሽ ማያቀሽ እንደሚጸልይልሽ አቃለው you are amazing በርቺ ጎበዝ የኔ እህትና እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ይሁን እና let her go because she has to go እሺ thank you በጣም wish you well thank you bye እኔ ደግሞ ሌላ ያው በቃ ይሄ ወር የአልፋ የብሬስት ካንሰር ወር ስለሆነ ባካችሁ እህቶቻችን ወንድሞቻችን በየቀኑ ለአትሊስት ለዚህ ወር እንኳን በእግር መሄድ ወይም በሩጫ እኛን ደግሞ ተባበሩን abcsr.org ገብታችሁ ሳይን አርጋችሁ ከነቤተሰቦቻችሁ በመሮጥ ቦክ በማድረግ ዋናው ደግሞ ትልቁ ነገር ስለዚህ ነገር በግልጽ እንድንነጋገር በተገኘው አጋጣሚ እናወራበት እንነጋገርበት እንተጋገዝበት አብረን ካልሆነን በሽታውም ከባድ ነው ትሪትመንቱም ከባድ ነውና
ኬር ጊቨሮችንም በጣም አብረን አውቀነው አብረን ተጋግዘን እንድንወጣው ነው የምጠይቀው። እንደገና በድጋሚ ዶክተር ዘውዱን በጣም አመሰግናለሁ። ከዚህ ካለ ጊዜ መተን ስለተካፈልከን መቤትዬ you are a great moderator እግዚአብሔር ጨምሮ ይሙላልሽ። መዓዛ በጣም ጥሩ ነገር ነው ያስተማርሽን። በጣም ብዙ ዲቴል ነው ያወቅነው። እኔ እንኳን ይኸው 10 ዓመት ሆነኝ ብዙ እንደዚህ ዲቴል እንትኑን አላቅም ነበር። እግዚአብሔር ይስጥልን። ኤደን በጣም ነው የምናመሰግንሽ። ስለ ኒውትሪሽንም ተወርቶ የሚያልቅ ጉዳይ አይደለም። we want to have you more and more እና ዛሬ እንኳን ሁሌ እንማራለን፣ ሁሌ ኒውትሪሽን ጋብዛለን፣ ግን ዛሬ ራሱ 1 3 4 አዳዲስ ነገር ተምሬያለሁና በጣም አመሰግናለሁ። መልካም ቀን ለሁላችንም። ኦኬ እሺ፣ መጨረሻ ላይ መዓዛ ኤደንም መጨረሻ ሪማርክ መስጠት የምፈልጉት ካለ እሱን ስጡና ከዛ በኋላ ፕሮግራሙን እናጠቃልላለን። እሺ ማለት የምፈልገው for all Ethiopians out there እህቶቼ ዳክተሩ ከማሞግራም የምታገኙት ሬዲዬሽን ዶዝ በጣም ሚኒማል ነው፣ በጣም ትንሽ ነው። ማሞግራም ኤቭሪ ይር እየሄዳችሁ ተደረጉ። ስኪፕ እንዳታደርጉ። በየ2 ዓመት በየ3 ዓመቱ እንዳትሄዱ። ኤቭሪ ይር because ሬዲዮሎጂስቶች ሲያነቡ ኢንተርቫል ቼንጅ ነው የሚያዩት። ስለዚህ ሄዳችሁ ሂዶ ሰዎችንም ኤንካሬጅ አድርጉ። በዛ ላይ ደግሞ ማለት የምፈልገው የኢንሹራንስ ጉዳይ ወደኋላ እንዳይዛችሁ። አሜሪካን ሀገር ካለን ኢንሹራንስ ኖረንም አልኖረንም ማሞግራም መነሳት እንችላለን። በየአንዳንዱ ስቴት ውስጥ የራሱ የሆነ ክሊኒክ አለ በገቨርንመንት ፈንድ የሚደረግ። አሁን ለምሳሌ እንደ ፕላን ፓረንትሁድ አይነት እዛ እንኳን ሄዳችሁ ብረስት ሰልፍ ኤግዛም ተደርጋችሁ እነሱ ዳይሬክት ያደርጓችኋል። በየስቴት ውስጥ የስቴቱ ክሊኒክ አለ እና ማሞግራም is out there for you guys። እሱ ዲስኢንካሬጅ እንዳደርጋችሁ ሰፖርት ግሩፖች አሉ። እነሱ ሰፖርት ግሩፖች ያገናኟችኋል። ይሄንን ነው የምለውና እንዳታቆሙ። keep fighting። በዛ ላይ ደግሞ I would love to say now Veronica, thank you so much, your dedication, your effort, your burning desire that you have in your heart, it's going to reach one day to Ethiopian community and I will be next to you. So just keep up fighting and keep encouraging people. እና እግዚአብሔር ይባርክሽ። thank you ማለት እንፈልገው። ኤደን መጨረሻ ሪማርክ ካለ Okay. እኔ መጀመሪያ Veronica እግዚአብሔር ይስጥልኝ. Yes, the way I jumped into this was a different way, but I've learned a lot and I do appreciate what you're doing for our society. And please let me know where I can jump in and help. It's an honor. እና በካንሰርም በምንም ፋይት ማርገው ሰርቫይቭ ማርጋችሁ ላላችሁ nutrition is a key in your survival. And please የምትበሉትን ምግብ ተጠንቅቃችሁ ኩክ አድርጉ። ቾይሳችሁ ሁሉ ጊዜ ምግባችሁ colorful ሆኖ ስትበሉት፣ በተለይ ቬጅተብሎቻችሁ are the ones that are colorful. So colorful ከሆነ you're eating balanced food. የሚት ሴሌክሽናችሁንም ደግሞ በማየት mostly lean የሆነ ፕሮቲን በመብላት physically active ሆኑ። ውሃ በጣም ጠጡ። It's important ሰውነታችንን ሃይድሬት ለማድረግ። ለምሳሌ አሁን እቺን የምታክል ቦትል 8 ሰሃን ጠቡበት ብዬ ልላችሁ አልችልም። So that's exactly most of the time what we ask our body to do. With just a little amount of water, we want it to function. Now ውሃ is critical. ሰውነታችን መንጻት አለበት፣ መጸዳት አለበት። And ውሃ, it's not juice, it's not Coke, it's not anything else. ውሃ, it's crucial and it's important. So ውሃ ጠጡ. So this is my 2 cents and it's been an honor to be part of this. Thank you. እኔም መጨረሻ ላይ ሁላችሁን በጣም እጅግ አርጌ ላመሰግን ፈልጋለሁ። የአልፋ ብሬስት ካንሰር ሰፖርት ሰርቪስ እኔም በቀደም ተጠቅሻለሁ በጣም ማምንበት ድርጅት ነው። ጥሩ በጣም በእኛ ማህበረሰብ ውስጥ እንደዚህ አይነት ሰፖርት ሲስተም አይቻ አላውቅም እና በጣም ልንደግፈው የሚገባ ነው። ሁላችሁም በሙያ የተለያየ ሙያ ያላችሁ የኛን
ኦርጋናይዜሽን ልታግዙ የምትችሉበት መንገድ ያለ ከመሰላችሁ ሁሉ እባካችሁ ሪች አውት አድርጉ ወደኛ ጋር እና በተለያየ ሙያ ላይ ያሉ ሰዎች የተለያየ ሊረዱን ይችላሉ እና ይሄንን ተጨማሪ ለመግለጽ ፈልጋለሁ ቬሮኒካን ደግሞ ይሄንን ኦርጋናይዜሽን መስርተሽ የ8 አመት ሙሉ ይዘሽ በጣም ቀላል አይደለም ኦርጋናይዝ ያያረግሽ ብዙ ሰው ጋር ሪች ያያደረግሽ ስለሆነ እንደ ይሄንን ኦርጋናይዜሽን የጠበቅሽው እስካሁን ድረስ ስለዚህ ደግሞ በጣም ላንቺንም ላመሰግን ፈልጋለሁ እና በዚህ አጋጣሚ ይሄ ፕሮግራማችን መጨረሻ ይሆናል ሁላችሁም ስለመጣችሁ አመሰግናለሁ ተመልካቾቻችንም ስላዳመጣችሁን ከልብ አመሰግናለሁ እሺ ደናውን አንዴ ቪዲዮ እንጫው እንደገና ስፖንሰር ያረጉንን ዲኤምቪን በማለት ኦኬ አንዴ እንጫወታለን አመሰግናለሁ ኦኬ I guess technical problems አይኖረን አይቀርም በድጋሚ ለዲኤምቪ ምስጋና እናቀርባለን ቤት መግዛት የምትፈልጉ መሸጥ የምትፈልጉ እንግዲህ ዲኤምቪን ኮንታክት አድርጉ አመሰግናለሁ ደህና ሁኑ